það bara, þú ert bara barnaningur, þú ert kall í kjól, þú veist, ég á örugglega einn kjól eitthvað, ég aldrei í kjól, fólk tala ekki svona mig, en núna leyfir fólk sem tala svona mig. Þannig að það alveg hræðilegt að segja sér til 2 kyn, og þá spyr ég, getur nefnt með 3 í viðbót? Já. Og þá geta þær ekki svara neinu, og það það sem ég held að fólki finnst rosalega skrítið, bara, af hverju það transfóbískt að segja að það til 2 kyn? Hefur við eitthvað vald til að segja einhverjum öðrum hver það eiga að vera og hvernig það mega skilgreina sig? Þú veist, erum við þá ekki farin að ganga á þeirra frelsi til að tjá sig og vera? Þú veist, þetta ekki hægt. Þú getur ekki sannfært börn að vera eitthvað sem það eru ekki. Svona hormónabreytingar eru algjörlega á fullkomnu leyti afturkræfar. Það meikar ekkert sens í líffræðilegu tilliti. Þess að þegar kemur bara að transmálefnum, þegar einhver segir karlmaður getur ekki breytt sér í konu. Þú veist, hvað erum við virkilega að tala? Þú veist, Snorri bara Másson að segja bara að ég sé bara karlmaður? Góðan daginn og þakka þér kærlega fyrir að hlusta á þetta hlaðvarp. Þessi þáttur eru boðið fiskhúsið.is, Happy Hydrate, Pólsen, Alvörubón, Bæjarins bestu pilsur, heitirpottar.is og drífa.is. Nú ef að þú ert að hlusta á þetta á almennri veitu þá getur þú að sjálfsögðu fengið þennan þátt á undan öðrum og án auglýsinga með því að fara inn á partus.is/1pæling og gerast þar áskrifandi, en þannig ert þú að styðja við það að ég skapi þetta efni og áskrifundir eru stærsta staka tekjulind þessa hlaðvarps. Sem áskrifandi getur þú tengt hlaðvarpið við Apple Podcast eða aðrar hlaðvarpsveitur og fengið þáttinn uppfærðan með RSS-lekk sem þú finnur á partus.is/1pæling undir RSS-lekkir sem að gerir hlustun einfalda og þægilega. En ég vil hvetja ykkur til að segja viðskipti við samstarfsmenn mína, en þeir eru að sjálfsögðu ekki sammála mér allt, en þeir eru að stuðla að málfrelsi á Íslandi sem nákvæmlega það sem að þetta hlaðvarp snýst En vindum okkur á þættinum, gjörið þið svo vel. Já, Ugla, hvað segirðu? Bara mjög flott. Það ekki bara? Jú. Ugla Stefánía Kristjönu Jónsdóttir, það rétt? Já, það passar. Heyrðu, margt búið að breytast frá því að við hittumst fyrst. Já, hvað? Það var COVID held ég bara, 2021 eða? Já, það var alveg 4-5 ár síðan. Umræðan, Já. Byrjum þar, vítt. Hvernig horfir þetta við þér? Já, svona almennt bara. Sko, umræðan að mínum að þetta hefur náttúrulega orðið svolítið verri og öfgafullri og skautaðar einhverju leyti, meðan fólk hafa svona kannski sterkari og meiri skoðanir á alls konar hlutum þegar það kemur bara þjóðfélagsumræðu og kannski, þú veist, þeim krefsum sem ég í, sem snýst náttúrulega kannski meira mannréttindabaráttu og jafnréttisbaráttu almennt, þá ég náttúrulega tekið eftir mikilli breytingu bara frá því að ég kem fyrst út úr skápnum 2008-2009. Þá, þú veist, vissi fólk alla hvað var að vera trans, en núna einhvern veginn vita allir hvað er að vera trans og hafa allir skoðanir á því hvað er að vera trans og hvernig ég lifi mínu lífi og hvað ég geri og hvernig ég klæði mig og hvernig ég á ekki að klæði mig og hvað ég á að gera og hvað ég á ekki að gera og á meðan ég bara, þú veist, að vakna á mótnana og busta með tennurnar og spila tölvuleik á kvöldin og hafa kósí, skilur. Þannig að mér finnst þetta svo umræðan einhvern veginn hefur breyst rosalega mikið, en ég bara að gera nákvæmlega sem hlutina ég hef alltaf gert. Þannig að mér finnst það einhvern veginn vera, umræðan oft vera tekin svolítið úr samhengi við raunveruleikann í rauninni og við eigum einhverja svona umræður í fjölmiðlum og netinu og í samfélagsmiðlum og það er eitthvað allt annað heldur en það sem er kannski að gerast í samfélaginu í raunveruleikann, finnst mér allavega. Mér finnst það oft svolítið vera raunin og fólk einhvern veginn tala svolítið svona í einhverjum veruleika sem að það er jafnvel búið að ímynda sér eða heldur að sér til, en er það kannski ekki þegar að við horfum bara á daglegt líf fólks. Já, ég náttúrulega sé líka þessar breytingar og mér var reyndar að hugsa til þess áður en við byrjuðum að þegar ég var í námi í Bandaríkjunum, að þá var náttúrulega þetta mikið til umræðu og þá var verið að tala svona transréttindi og annað. En baráttan svolítið svona eins og þegar við ræddum saman var háð undir svolítið sérkennilegum formerkjum að þetta var sett í samhengi við rosalega mikið svona þessum nýmarxískum hugmyndum arðarán, nýlendustefnu og annað. Ég var bara að hlusta reyndar á viðtal í gær með Þorstein Vaffeinarsson og Hönnu Björg Vilhjálmsdóttur. Ég og Þorstein hefum náttúrulega eldað grátt silfur, en ég og hann... Er ekki bestu vinnir? Nei, ekki alveg. En mér líkar ekki illa við hann, sko. Já, reyndar, eitt smáræði reyndar. Hann reyndar að cancela hann var að drullu við sponsana mína fyrir að vera að styðja við mig. En ég svo sem tek það ekki nærri mér. Hanna Björg Vilhjálmsdóttir aftur á móti er eitthvað sem ég veist mjög gaman að tala við. En það sem að mér svolítið finnst svolítið sérkennilegt einmitt að þetta sé
Þú veist, já, og Þorsteinn Vaff nefndi sem sagt, að þetta væru nýlendu hugmyndir, þetta með til dæmis 2 kyn og annað, og ég er svona nýlendu hugmyndir, þetta er alveg sérkennilegt og svo ég setja nú klára punktum með það sem ástæðan fyrir ég nefndi ég var í námi í Bandaríkjunum var að ef að transbaráttun yrði háð undir þessum formerkjum að hún yrði sett í samhengi við allar aðrar baráttur sem að hafa allir með að gera með svona ákveðin ný marxísk fræði og annað að þá er þetta ósjálfbært og það því þú talar þú veist, transfólk er bara almennt séð bara vill lifa sínu lífi og vill bara vera látið í friði en svona baráttan hefur ákveðin keim af þessu svona fræða samfélags þrasi oft og það er náttúrulega minnan fræða samfélags er náttúrulega verið að takast á þannig að ég held að transmálin hafi orðið svolítið fórnalamb í þessu hvernig horfir þetta við þér? Sérðu hvaða punkt ég er að setja upp? Já, sko, kannski ástæðan fyrir að transmálefni með tengjast inn í félagsfræðinu og félagsvísindu og kannski þár kreðsur er náttúrulega því að þetta er svo félagstengt, þetta snýst líf fólks og í samfélaginu og annað, þannig að það kannski segir sér svolítið sjálft að það fellur inn í einhver svona félagsvísindu og fræði þar, fólk getur svo haft skoðanir á því hvað þið finnst ákveðnar stefnur og svo framvegis, en burt sér frá öllum einhvern veginn þessum sko umræðum í fræðunum eða hvort þetta er marxísk fræði eða hvað þetta er, það erum við líka samt bara alltaf að tala fólk og það finnst mér einhvern veginn gleymast umræðan, það er alls konar fólk sem að byrja að tala þessu hluti, hvort sem að það er að góðum ásetningi eða ekki, því að stundum er bara í alvörinu fólk sem að hefur virkilega eitthvað illt, þú veist, hefur bara finnst transfólk ekki vera raunverulegt eða hvað sem að fólk vil segja og það er einhvern veginn, fólk gleymir í svolítið að við erum að tala einstaklinga, við erum ekki að tala bara einhverja fræði eða einhverja hugmyndir eða eitthvað, við erum bara að tala fólk eins og mig sem er bara í samfélaginu, er bara að borga af minni íbúð og þú veist og svo framvegis, þetta er bara, við erum bara einstaklingar, þannig að auðvitað getum við tekist á þegar kemur einhverjum svona hugmyndum og réttindum annað, menn þess að fólk gleyma þessum punkti líka og þess vegna held ég að það verður svolítið tilfinningaþrungin umræða, vegna þess að fólki verður svolítið heitt í hamsi þegar það verður að tala þeirra líf eða ástvinnaðar eða einhverju sem þeim þykir væntum og fólk einhvern veginn svona, þú veist, verður auðvitað og bregst við á mismunandi hátt við umræðum og þú veist, mér finnst umræða til dæmis að samfélagsmiðlum oft ekki vera mjög gagnleg að neinu leyti og mér finnst það ekki heldur vera mjög gagnlegt þegar við kannski tölum hlutina út frá einhverjum svona sjónarhornum sem fólk kannski erfitt með að skilja. Þú veist, fólk skilur kannski ekki einhver svona fræðihugtök hvað er að vera þetta eða hitt eða hluti bara eins og nýlendu hugmyndir, þú veist, þegar fólk heyrir þetta sem hefur ekki kynnt sér neitt í þessum fræðum, þá hljómar þetta bara eitthvað sem þau skilja ekki. Þannig að þú veist, það er líka einhvern veginn að tengja þetta svolítið við bara almenning, eitthvað sem fólk getur skilið og þú veist, ég skil alveg punktinn sem að er verið að koma með að varðandi einhverju svona nýlendu stefnur vegna þess að ef við skoðum bara, þú veist, sögu í öðrum menningarheimum, það hafa alltaf verið til einhverju svona hugmyndur kyn og kyntjáningu og annað sem hafa verið til í öðrum menningarheimum og aðri menningarheimar hafa haft aðrar hugmyndir og svo hafa náttúrulega verið ákveðnar þjóðir sem hafa komið og verið með ákveðnar nýlendustefnu og svo framvegis og það hafa náttúrulega þeirra hugmyndir orðið ofan á og það geta verið aðeins öðruvísi hugmyndir kyn og kyntjáningu og hvernig við tölum kyn og annað, þannig að það er kannski svolítið sem er við að vísa í þar að það hafa alltaf verið mismunandi hugmyndir kyn. En við erum svolítið gjörn að það að tala alltaf út frá okkar eigin sjónarhorni og okkar eigin tíma og okkar eigin samhengi og þú veist, og það er alltaf lægi að segja, já þú veist, það er alveg þessi menningarheimar sem hafa þetta svona og svo framvegis og þú veist, þetta getur alveg verið rétt á sama tíma, kannski dagur með þessar hugmyndir en það hefur ekki endilega alltaf verið þannig. Þú veist, til dæmis voru kallar í Englandi fyrir á tímum í sokkabuxum og háum hælum og með hárkollur og eitthvað og það þótti bara rosa eðlilegt af mönnum í þessari stöðu og svo framvegis. Við myndum talja að það fyrir eitthvað kvenlegt í dag að klæða sig þannig að mér finnst alveg áhugavert að setja þetta í samhengi við aðra hluti en fólk gleymir einhvern veginn aðalsamhenginu líka sem er bara, við erum bara hérna í dag og við erum bara einstaklingar og við erum bara að reyna að lifa okkur lífi og að meðan fólk er eitthvað að tala okkur á internetinu, þú veist, þá erum við bara að fara í vinnuna, sækja börnun okkur í leikskóla, þú veist, þetta er bara, það er það sem að mér finnst einhvern veginn punkturinn sem ég reyni alltaf að koma með að fólk muni í allar þessar umræðir saman hverju skoðanir eru
að við erum að tala um fólk. Hlaðvarpið er í samstarfi við fiskhúsið.is. Fiskhúsið.is er heildverslun fyrir veitingamenn sem vilja það ferskasta og það besta fyrir sína kúnna. Hvort sem það er fyrir veitingareksturinn, hótelreksturinn, mötuneytið eða hvað annað, þá ferðu inn á fiskhúsið.is til að sjá það gríðarlega úrval sem að strákarnir hafa upp á að bjóða. Ef að þú vilt hið ferskasta og hið besta, þá gerir þetta sjálfsögðu almennilega, ferðin á fiskhúsið.is. Það er ekki til sú spurning sem að strákarnir hafa ekki svarið við, þannig enn og aftur fiskhúsið.is til að fá ferskasta og besta fiskinn á landinu. Og kannski er verðt að velta fyrir sér út af því að ég man þegar þú komst, þá talaður að umræðan væri betri hér heldur en í eins og Bretlandi. Já, hún er það alveg líka hér núna. Já, akkurat. Og Jóhannes Stóri einmitt talaði það sama og ég velti upp spurningum til dæmis eins og með transbörn og af hverju Bretar væru að hætta með hverskins aðgerðir og annað. Það er ekkert aðgerðir á transbörnum svo sem. Nei, þú veist, já, eða hormónablokkara meðferðir. Og þá velti maður fyrir sér af hverju, til hvers rekur þetta bakslá, því að núna allir hafa margir sagt að ég sé meðal annars að kynda undir þessu bakslægi og jafnvel hatri og þess vegna ég mjánar og þú sért hérna líka. Hoppa í ljónagrifjum. Nei, ég segi svona. En það sem að hefur náttúrulega, og eins og segja, það sem ég var að tala áðan með ósjálfbærni þessara hugmynda var út af því að núna veit ég til dæmis að þú ert kynjafræðingur og ég veit alveg að kynjafræðingar eru mjög misjafnir en ég hef sett aftur á móti út á kynjafræði. Það tryggra mjög marga, það ég segja þessi kynjafræðingur, það eitthvað svona sem að tryggra fólk rosa mikið. Þú ert í öruggu rými. En hins vegar þá náttúrulega tel ég að þegar það hefur verið talað karlmenn og transmálin oft í samhengi við að þú ert cis og eins og þú varst að tala þetta eru hugtök sem að fæstir skilja. Já. En þá hefur líka verið gætt ákveðin svona skilningsleysi af hálfu fræðasamfélagsins að fólk sé með hverskins spurningar og við erum að sjá eins og með tjáningafrelsi og annað að skilningsleysi á fræðunum sem að þú varst einmitt að benda á núna hefur verið svona öðrum víti til varnaðar með svona samfélagslegum viðbröðum þegar með til dæmis út af því að það er búið að vera mikið í deglunni. Snorri Másson kemur í Kastljósþætti eða reyndar fyrst hérna og talar það að setja tvö kyn og talar svo það að karlar geta ekki breytt sér í konur og annað og þá er talað að hann skiljið ekki en aftur á móti að þá fer samfélagið þannig upp á afturlappunar að fólki er gert verulega því er gert grein fyrir því að ef þú tjáir þig á rangan máta þessi mál að þá áttu að hættu að það verði komið fram við þig eins og kerfið kom fram við Snorra Másson. Það sem ég held að kannski þessi viðbröð sem að verða er vegna þess að fólk kannski trúir því að fólk hafa alveg burði til að vita betur að mörgu leyti eins og þegar kemur bara að transmálefnum þegar einhver segir karlmaður getur ekki breytt sér í konu þessi umræða er á svo lágu plani hvað erum við virkilega að tala er Snorri bara Másson að segja bara að ég sé bara karlmaður þetta er ekki umræða sem að við getum átt af því að þú ert ekki að sýna mér þá grundvallar virðingu að virða mitt frelsi og mína tjáningu til að vera svo sem ég er. Þannig að þess vegna held ég að viðbröðin séu kannski svolítið sterk og það má alveg gagnrýna það að fólk sé kannski sterkt í sínum viðbröðum og kemur fram á ákveðin hátt og þegar fólk segir svona hlut þá vekur hann alltaf auðvitað viðbröð. Þannig að ég held að fólk eins og Snorri sé nú ekkert óvanur því að vekja viðbröð. Þannig að ég held að hann sé alveg í stakk búinn til að taka á móti þessu og ég þekki það alveg sjálf hvernig það er að fá alls konar rugl yfir sig fyrir alls konar skoðanir en kannski munurinn er það að hann er að setja fram einhverjar skoðanir en þetta er líf mitt, þetta er svo sem ég er og það er kannski stigsmunurinn sem að mér finnst fólk stundum gleyma og þess vegna kannski er fólk að segja við fólk eins og hann bara gerðu þér grein fyrir hvað áhrif þetta getur haft á fólk og á hugmyndir fólks fólk sem er trans eða fólk sem er hinsegin þegar við setjum eitthvað svona fram það er að mínu mati hálfgert ábyrgðarleysi að setja hlutina fram svona við getum alveg rætt hlutina ég er manneskja þegar ég fer í fræðslur og ég er að taka mér erindi og ég er að tala um fólk og segja það eru engar heimskar
kjánalegar, vitlausar spurningar. Við getum alltaf talað hlutina svo lengi sem að við erum að tala það á grundvelli virðingar. Svo lengi sem við erum að tala það á þeim grundvelli að þú virðir hver ég og ég virði hver þú ert. En stundum umræðan ekki þar, að mínum mati. Stundum fólk ekki tilbúið einu sinni virða viðlits hver ég og talar mig á mjög neikvæðan hátt, miskynjar mig, talar þessi kall, mann talar á einhvern svona hátt sem að til þess gert að særa mig eða sýna mér óvirðingu. Og það það sem að ég í rauninni dreg línuna og mikið að fólki dreg línuna að við getum ekki átt málefnalegar og góðar samræður ef þú ert ekki tilbúin að virða það hver ég í grunninn. Og það kannski ástæðan fyrir að fólk verður svona tilfinningaþrungið í þessari umræðu og segir alls konar hluti og hendir fram alls konar hluti og kallar fólk alls konar. Það því að þetta bara ótrúlega tilfinningaþrungið og snertir við fólki. Þegar þú kannski að tala við einhverja konu sem á barn sem trans og búið að vera að gangi gegnum ótrúlega erfiða hluti í skólanum, búið að lenda í einelti, alls konar hluti og svo kemur einhver í sjónvarpið, hendir einhverjum svona setningum fram. Þú veist, hvernig heldur að mann myndi líða? Þú veist, það bara eitt barnið þitt kemur út úr skápnum og hefði gengið í gegnum ótrúlega erfiða hluti, lendi í einelti í skólanum, komið illa fram við þeim, verið mikið að erfitt að koma út úr skápnum og svo segir einhver eitthvað svona í einhverju kannski hugsanaleysi, kannski af einhverjum ásetningi. Þú veist, auðvitað myndi maður bregðast við, auðvitað myndi manni finnast það mjög erfitt og þá kannski bregst maður ekki við á málefnalegasta háttinn heldur. Þannig að þú veist, ég held að fólk einhvern veginn svona tengir þetta ekki við stóra samhengið og það það sem ég alltaf að gera og kannski sem mér fannst þessi frægi Kastljós-dóttur ekki endilega ná að gera, að þetta var ekki tengt við eitthvað svona stærra samhengi, þetta var bara, mér finnst þetta, þú veist, og það einhvern veginn fannst þau aldrei ná að ræða þetta út frá því að við erum að tala stærra samhengi og við erum að tala kannski umræðinu eins og Íslandi versus Bretland, Bandaríkin, allt þetta. Ísland á miklu betri stað að mínum mati þegar kemur að því hvernig við eigum umræður þessi mál, en það sem að verið svolítið að sjá núna það að vera að endurtaka ákveðna frasa sem að eru í Bandaríkjunum og eru í Bretlandi sem að ýta svolítið mikið undir skautun og ýta undir þessa ómálefnalegu umræðu að mínum mati. Það búið að færa einhvern veginn ramman, hvað í lagi að segja og það einhvern veginn, þú veist, og hvernig við og hvað okkur finnst vera viðeigandi að segja. Þú veist, mér finnst ekki viðeigandi að tala illa transfólk eða hinsegin fólk eða neita viðurkenna þeirra kyn eða þeirra kynvitund, neita að tala þau með því nafni og í því kyni sem að þau vilja. Þú veist, mér finnst það bara að vera svona grundvallar kurteisi í mannlegum samskiptum. Þannig að þegar þú veist, og það einhvern veginn finnst maður hafa svolítið fæst og fólk svona farið að leyfa sér að gera það ekki og finnst það bara allt í lagi. Þú veist, ef að ég í fréttunum að því ég sagði eitthvað á internetinu sem að gera svona nokkuð oft, þá bara kommentin sem bara ógeðsleg. Það bara, þú bara barnaningur, þú kalli kjól, þú veist, ég á örugglega einn kjól eitthvað, ég aldrei kjól. Þú veist, þetta einhvern veginn tekið úr einhverjum svona einhverjum svona frasar, bara sem að fólk hefur, sem þú veist, ég í buxum sem ég keypti í Kalladeildinni í Söru í gær, skilur, þetta bara eitthvað, fólk einhvern veginn svona nær engu samhengi, fólk hefur bara einhverjum svona fáránlegar hugmyndir hvað að vera trans. Og það það sem ég sé í kommentunum, þú veist, fólk kommenta bara svona eitthvað mig og líf mitt. Einhver kommentaði daginn að hann einhvern veginn séð mig einhvers staðar niður bæ með einhverja lélega hárkollu og eitthvað glata make-up og í þröngum gallabuxum með eitt stífan og ég bara, hvað fantasíu hefur þú eiginlega? Bara hvað að gerast í samfélaginu þegar umræðan komin á þetta stig og það þetta sem ég held að fólk sé að taka meira eftir og þetta kannski eina af þessum birtingum þessa bakslags, að þetta sá ég ekki fyrir 10 árum síðan þegar ég kem fyrst skápnum eða 15 árum síðan þegar ég kem fyrst skápnum. Fólk tala ekki svona mig. En núna leifir fólk sem tala svona mig og það áhyggjuefni að mínum mati. Já, ég hef myndið séð þetta sko, það alltaf sett hann í kaps þegar það var talað en eins og það skipt einhverjum, þetta einhvern veginn svona, eins og fólk einhvern veginn svo rosa mikið að koma því á framfæri. Hlaðvarpið í samstarfi við stöndu og mikilvæg fyrirtæki og eitt af því Poulsen. Poulsen.is til þess að skera hvað eina, hvort sem þú þarft að fara í bílrúðu skipti eða einfallega bílrúðu viðgerð, þá ferðu inn á Poulsen.is. Ef það stjarna í framrúðinni þá bara bókaru tíma á heimasíðunni, ferð með hann og hann tilbúinn samdægurs. Ekki vera með stjörnu í bílrúðinni, Poulsen.is,
láttu græða rúðuna strax í dag. Já, en sko til hversi rekur, sko ég sammálaður að glugginn sé á ákveðinni flegiferð og ég reyndar sko, út af því að ég tel reyndar að réttrúnaðurinn hafi verið skaðræði á mjög mörgum sviðum og þá er ég að tala sérstaklega það þegar umræður eiga sér stað að þá eru einhvern veginn sko fólk mætt með, og þetta er náttúrulega ekki í fyrsta skipti í mannkynssögunni sem þetta gerist, en fólk mætt með slíku offorsi sem eru bara með kannski eðlilegar hugmyndir og þá er ég ekki að tala einhverja skítala sem er að tala þig sem hann og eitthvað þannig. Ég er meira að tala bara þegar allir fólk telur það að setja til 2 kyn, að þá var það að tala það sem transfóbískt og ég hef ekki alveg einhvern veginn náð utan þetta út af því að þegar fólk er að segja hérna það er þetta 2 kyn, að þá er það sagt hérna já það er transfóbískt og ég segi en ef að fólk er að í flestum tilfellum alltaf breyta sér yfir í hérna konu eða karl að þá eru við að vinna innan tvíhyggjunar. Þannig ég held að það sem að fólki finnst svolítið skrítið og það sem ég reyndar hef spurt stjórnmálamenn sem að hafa verið einhvern veginn að segja þannig að það er alveg hræðilegt að segja sér til 2 kyn og þá spyr ég sko þú getur nefnt með 3 í viðbót og þá getur ekki svara neinu og það er það sem að ég held að fólki finnst rosalega skrítið. Það er bara af hverju er það transfóbískt að segja að það sé til 2 kyn út af því í flestum tilfellum þá er þetta kona eða karl. Ég held að fara svolítið eftir samhenginu, til hvers er fólk að segja það, í hvaða samhengi og í hvaða tilgang er fólk að segja það eru bara 2 kyn, vegna þess að oft þegar fólk segir það sérstaklega á netinu þá er það þegar það er eitthvað svona viðtal við einhverja transmannuski eða eitthvað og þá segir fólk þetta til þess að reyna að grafa undan því að transfólk sé það sem að það er. Þetta fólk sem segir það eru bara 2 kyn trúir því ekki að ég sé kona. Það trúir ég bara ég sé kalla því ég fætti svona að vera alltaf kalla. Það eru bara 2 kyn, kall og kona, tipp og píka. Þaðan kemur þessu umræða svolítið og þess vegna held ég að fólk svolítið að mótmála þessum frösum vegna þess að oft er þetta notað í þessum tilgangi. Þannig að auðvitað ferða eftir samhengi hvað fólk er að segja og fólk er að segja bara það eru bara 2 kyn og það er ekkert bakviða. Þá er það sá frasi í sjálfu sér byggir náttúrulega bara út frá okkar samfélagskerfi og okkar kynjakerfi sem við erum með, það sé bara 2 kyn en ef við tölum bara til dæmis lagalegan veruleika á Íslandi það hefur lagalega viðurkennd 3 kyn á Íslandi þannig að við búum alveg við þann veruleika að það eru fleiri hugmyndur hvað kyn er og að kyn sé ekki svona einfalt hvort sem við erum að tala líffræðileg einkenni eða hvort sem við erum að tala félagslegan veruleika, hvernig fólk upplifir sig og hver fólk er innra með sér við vitum öll að það er raunveruleiki sem við búum við og fólk talar það og þá erum við að tala fólk sem er til dæmis kynsegin sem er ástæða þess að það er 3. lagalega kyni viðurkennt á Íslandi er vegna þess að fólk upplifir sig ekki sem kallaða konu og ekki inni í þessu kynjakerfi. Þannig að þess vegna held ég að fólk bregðist svona við þegar fólk segir það eru bara 2 kyn að þá finnst fólki, já en hvað með fólki sem er ekki þar, hvað þýðir það fyrir þau? Er þú þá að segja að þau séu bara ekki til? Hefur við eitthvað vald til að segja einhverjum öðrum hver það eiga að vera og hvernig það mega skilgreina sig? Eru við þá ekki farin að ganga á þeirra frelsi til að tjá sig og vera? Af því að í mínum huga er grundvallar atriði frelsis er að fólk getur fengið að vera það sjálft, getur fengið að skilgreina sig á þann hátt sem þeim líður vel og lifa eftir sína eigin sannfæringu. Já, ég er endur ósammála þarna því ég tel að tjáningafrelsi mitt sé töluvert mikilvægara heldur en mitt frelsi til að skilgreina mig sjálfur. Og þegar það kemur að skoðanafrelsi að þá tel ég að fólk eigi að hafa getu á að kalla mig konu og þig kall. Fólk má auðvitað og á að geta tjáð sig eins og þau vilja en fólk getur þú líka mótmælt því að vera ósamalið og komið með mótrök og sagt við þig, já en er það virkilega þannig? Tjáningafrelsi snýst að við getum öll tjáð okkur og verið ósamala líka. Það er líka hluti af tjáningafrelsi, við getum verið ósamala án þess að til dæmis stjórnvöld eða annað fara að skipta sér af því hvernig við erum að tjá okkur. En auðvitað eru líka ákveðnar reglur í okkar samfélagum, hvers konar tjáning okkur finnst við þetta. Hótanir að hóta einhverjum líkamlegu ofbeldi, okkur finnst það ekki í lagi og það er náttúrulega bara lög á Íslandi sem að banna fólk að hóta einhverja þannig. Auðvitað er það tæknilega sem einhver skerðing á ákveðnu tjáningafrelsi en hvernig byggjum við upp samfélagi við að bara í lagi að hóta fólki og ráðast á fólk, auðvitað þurfa alltaf að vera einhverjar siðferðislega reglur sem við þurfum að fylgja og það er náttúrulega bara
balansa feta það. Að kaupa eða selja húsnæði ein stærsta ákvörðun lífsins. Þess vegna skiptir máli að hafa ekki bara sölumann heldur ráðgjafa þér við hlið. Hlaðvarpið fjallar mikið húsnæðismál og því það í samstarfi við þá færustu í geiranum hjá fasteignasölunni Pálsson. Pálsson fasteignasala leggur áherslu á persónulega þjónustu, fagmennsku og gagnsæi. Notast við sérstaka ferla sem að tryggja það að bæði kaupendur og seljendur vita upp á hár hvernig að þessu staðið. Allt frá undirbúningi myndatöku til loka sölunar. Boðið upp á fría ráðgjöf og verkfæri eins og eignavakt.is sem sér til þess að þú missir aldrei af réttu eigninni og verðmat.is sem hjálpa þér að taka upplýsta ákvörðun verð. Heimsæktu pálssonfasteignasala.is og fáðu þína persónulegu ráðgjöf strax í dag. Við erum á ótrúlega áhugaverðum punkti hérna út af því að það er líka annað í þessu sem að ég hef velt fyrir mér út af því að það sem að náttúrulega þú hefur mikla reynslu að vera og starfa í Bretlandi og þar finnst mér ég við sjá verstu dæmin beggja megin. Það er að segja að maður er að sjá ýmis dæmi það að til dæmis fólk sé fangelsað fyrir það að vera einhverju skoðun gagnvart múslimum eða þá gagnvart transfólki en svo líka öfgafylstu, þú veist, Graham Linehan áhugaverð saga sem hann langar að koma aðeins inn á eftir. Ekki það að hann sé öfgafylstur en það er svona öfgafylstu dæmi. Mér finnst það nú vera algjör rugglut allir svona persónulega ef við förum út í það. Mér datt það í hug. En svo við höldum okkur við þennan punkt, þá erum við með, þú veist, svona í Bretlandi að þá held ég, þú veist, hraðinn á allri stemmingu það mikill að það einhvern veginn erfitt að fylgjast með. Það sem að við erum með einmitt mesta, það sem myndi kallast bakslagið í þessari baráttu en líka ríkisstjórnin sé vel að grípa inn í. Erum við ekki sammála það að við viljum ekki komast á þann stað að fólk sé fangelsað fyrir það að vera á þeirri skoðun að fólk geti ekki breytt kyn og líka að fólk sé ekki skítlegt við hvort annað á samfélagsmiðlum. Þú veist, auðvitað, þú veist, ágætt að fangelsa fólk fyrir að segja einhverju svona hluti en það sem ég held að sé að gerast að það fylgir ákveðin áreitni sem sé að gerast. Þú veist, það að vera að áreita fólk og það að vera ofsækja fólk í bland við þetta, bara til dæmis eins og þessi Graham Linehan sem við talar hann bara manneskja sem að eyðir öllu sínu lífi, öllum sínum tíma, allri sinni orku í það að áreita fólk á internetinu og hann tekur fólk fyrir, hann kallar fólk ógeðslegum nöfnum og hann eyðir bara svona öllum tíma að áreita fólk, jafnvel að þú veist, hafa samband við vinnuna þeirra, þú veist, hann svona manneskja sem bara með transfólk á heilanum, gjörsamlega. Þannig að þú veist, þetta ekki bara það að hann hafi sagt á netinu, þú getur ekki breytt þér í konu, þú veist, þetta miklu alvarlegra heldur en það og ég held að það sé líka. Finnst þér rétt að fangelsa hann til dæmis? Nei, þú veist, mér alveg sama hvort að þú veist, það ekki að fangelsa hann, en mér finnst þess að svona hegðun ekki lagi, þú veist, og hvernig bregðust við svona hegðun þegar fólk að fara að áreita fólk persónulega, fara að hafa áhrif á líf þeirra, fara að hafa áhrif á, þú veist, atvinnuður og eitthvað svona, þú veist, hvar drögum við línan þegar fólk fara að hegða sér á svona öfgafullan hátt? Hvað getum við gert til að stöðva svona hegðun? Það mér finnst hún ekki í lagi, ef við setja fólk í fangelsi, ef við sagt að fólk, þú veist, það eru spurningar sem við þurfum að spyrja okkur sem samfélag. Þurfum við að spyrja okkur að þeirri? Já, þú veist, mér finnst við þurfum að setja einhverja reglur í okkar samfélagi, hvernig við viljum að við komum fram með hvort annað. Þú veist, ég vil ekki, mér finnst það ekki í lagi að fólk hefði þessu svona, en hvað gerum við í því? Þú veist, ég hef ekki svarið við því nákvæmlega hver besta leiðin til að díla við svona, en mér finnst við bara vera komin á þann stað að þetta eru mjög alvarlegt og sko áreiti sem að fólk verður fyrir bara fyrir það að vera trans, sérstaklega samfélagsmiðlum og í Bretlandi og í samfélaginu eru mjög alvarlegt. Þú veist, við erum bara farin að sjá mjög alvarleg ofbeldisverk. Við erum farin að sjá morð í Bretlandi, 16 ára transstelpa myrt í almenningsgarði að jafnöldur sínum og hluti af ásetningi þess var vegna þess að hún var trans og hún var til viðkvæmum hóp. Þetta gerist ekki í einhverju tómarúmi. Þú veist, þetta gerist vegna þess að umræðan orðin svo ögfull og þetta fer alltaf einu skröðinleika. Hvernig getum við saman sem samfélag stöðva svona þróun? Þannig enginn þurfi að vera myrtur eða drepinn eða vera fyrir ofbeldi út af sínum skoðunum og þess vegna þurfum við líka öll að bera ábyrgð á því hvað við segjum og hvað við erum að tala og hvernig við komum inn í umræðina. Af því það skiptir svo miklu máli. Þó að við getum verið ósammála alla hluti en við þurfum samt einhvern veginn að vera sammála það, við viljum ekki fara á eitthvað ákveð plan og meðan það vera þessi skautun sem hefur orðið svo mikil, þetta hefur færst einhvern veginn orðið svolítið svona öfgafellur og fólk hefur leyft sér að segja
öfgafullir hluti og mér finnst það mjög áhyggjufull þróun. Já, ég sko, út af því að öll svona félagsleg inngrip á hálfu hins opinbera eitthvað sem að ég tel að séu mjög varhugaverð þar sem við ætlum að tróða einhverjum ákveðnum normum ofan í kokið á hvort öðru, sko. Og með sko Graham Linehan, ég hef hlustað núna viðtöl við hann og mér allavega frá mínum bæjandur séð þrátt fyrir það að hann sé með kannski hugmyndir sem á skjön við allt þetta öll þessi transmál að þá virðist að vera frekar svona hófstilltur maður sem að í rauninni kastaði öllu sínu á glæ. Það nú ekki raunin ef þú skoðar samfélagsmennina hans. Kannski ekki. Þá hann bara öfugt við það að vera hófstilltur maður. Ég myndi aldrei lýsa Graham Linehan sem hófstilltur manni í nokkru umræði. En ég var að hlusta líka annað viðtal við Clifton Duncan sem sem sagt sá aðili sem hann í leikhúsbransanum í Bandaríkjunum. Hann var að segja að það nánast orðið ólíft innan þessa bransa út af, ég heldur reyndar að hann sé sjálfur samkynhneigður, út af svona LGBT málum. Það að segja að það orðið ómögulegt til dæmis að vera republikani, ef að það kemur í ljós að þá missur hlutverkið þín, ef það kemur í ljós að þú hefur sagt eitthvað varhugavert eða komið fram einhverjar spurningar transmál, að þá missur þín hlutverk og það allir á nálum yfir því að passa að styggja ekki trans samfélagið og það sem því við erum að tala hérna að hitast í það búið að hækka. Það einhver ástæða fyrir því og ég reyndar, ef ég var reynskili við reka það til þess einmitt að allar eðla spurningar, allt skilningsleysi einhvern veginn mætt með slíku offorsi að það algjörlega fyrir séð að þessu verður mætt með öðrum öfgum úr annar átt. Já, mér finnst þetta oft mjög fyndin umræðar að fólk talar einhvern veginn svona að trans samfélag hafa einhvern veginn svona vald til þess bara að gera þetta, við erum 0,5% af samfélaginu. Transfólk hefur ekki þessi raunverulegu völd sem að mér finnst okkur oftar gert, mér finnst ofta einhvern veginn okkur gefið það að við getum bara svona stjórna samfélaginu og ég segi bara eitthvað að þá breytist það ekki kannski raunin en auðvitað hefur fólk einhver svona ákveðna upplifun þegar það hefur kannski sagt eitthvað eða gert eitthvað og þessi umræða leið og einhver segir orðið trans, þá verður umræðan strax bara einhvern veginn svona og það einhver svona fókus sem að mér finnst bara freka glataður. Af því að ég bara af hverju skiptir þetta fólk svona rosalega miklu máli. Af hverju fólk alltaf að rífast það að það séu tvö kyn eða þetta sé svona, hverjum ekki raunverulega sama. Ég vil bara ekki leyfa fólk að lifa svona lífi. Þannig að mér finnst það, þegar við tölum eitthvað svona þetta, ég þekki til dæmis ekki kannski þessi dæmi sem að þú ert að vísa til, en mér finnst við þurfum alltaf líka að skoða samhengi, hvenær verið að segja þetta í hvaða samhengi, viðkomandi að segja þetta bara óvart í einhverju algjörlega skilningsleysi eða viðkomandi kannski bara með einhverju rosalega neikvæðar skoðanir og þegar það bent á það að þetta sé nú kannski ekki viðeigandi í þessu samhengi eða þessu umhverfi sem kannski transfólk, þurfum að sýna hvort þau eru virðingu og svo framvegis og fólk bregst við á neikvæðan hátt og verður bara, nei, ég má bara segja það sem ég vil og einhvern veginn svona, neitar að eiga samtalið líka. Ég held að þá myndist þessi skautun að rosalega miklu leyti að því að minni reynslu þá flest transfólk tilbúið að eiga samræður við fólk sem tilbúið einmitt eins og ég sagði að eiga það á grundvelli þessara virðingar og það það sem ég hef alltaf gert alla tíð í öllu sem ég hef gert. Ég hef frætt, ég veit ekki, 1000 manns á Íslandi og Erlendis og annað og ég alltaf tilbúin að svara spurningum svo lengi sem að fólk tilbúið til þess. Þannig ég held að það sé það sem að skortir líka stundum en auðvitað fólk líka bara orðið langþreytt á þessari umræður, það langþreytt á því að þurfa alltaf að réttlæta sjálfa sig, alltaf að þurfa að útskýra fyrir fólki hvers vegna það á að sýna þér grundvallar virðingu að tala þig í réttu kyni eða réttu nafni, þetta er bara þreytandi. Fólk verður bara þreytt og leitt og þá bregst það við að hátt sem að kannski ekki málefnalegur og kannski bara pirrað og við þekkjum þetta öll. Það er bara potið 3-4 sinnum, getur ekki máli, en ef potið 20, 30, 40 sinnum, það verður frekar pirraður á því. Mikroaggressionir. Já, þannig að þetta svona, þegar að fólk einhvern veginn kemst að annan stað og sérstaklega þegar umræðan orðin svona, þá fólk bara að vakna á morgnana opna síma sín og það bara transfólk ógeðslegt, þetta bara þetta áreiti hefur svo mikil áhrif á fólk
og hvernig það upplifir umræðana og það upplifir þetta bara að langflesti séu kannski á móti sér eða fólk sé fordómafullt af því að samfélagsmiðla umræðan svo rosalega mikið þannig en þó að sé kannski ekki alveg þannig í raunveruleikanum fólk út í samfélaginu að mínum mati upp til hópa ekki fordómafullt gagnvart transfólki að mestu leyti auðvitað eru náttúrulega einstaklega sem rosalega fordómafullir en svona almennt fólk ekkert svo mikið að skipta sér af svona umræðum, þau hafa meira áhyggjur af því að borga húsnæðislánin sín, fara með börnin sín í leikskólan, þú veist, eitthvað svona, þau hafa bara meira áhyggjur af einhverju sem hefur alvöru áhrif á lífið þeirra og það ekki transfólk. Það ekki transfólk sem að hafa áhrif á þú veist, verðbólguna, það ekki transfólk sem að hafa húsnæðiskrísuna, þú veist, það ekki... Ég valdi þessu öllu. Já, þú veist, mér finnst ándjóks fólk ekki haldið þetta stundum. Ég hef alveg lesið einhverja grein þar sem að fólk bar transfólk saman við loftslagskrísuna og ég var bara, á hvað stað erum við komin þegar transfólk alltaf eitthvað svona fara að hafa áhyggjur, þú veist, fara að hafa áhrif á það og það svolítið sem að mér finnst umræðan vera svolítið galinn. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem hafa reynst mér vel og eitt af þeim Happy Hydrate. Happy Hydrate veitir þér öll þau steinefni sem þú nauðsynlega þarft á að halda. Ég var alltaf skeptískur á það hvort það væri gott yfir höfuð að vera að taka einhvers konar viðbótarefni en eftir að ég byrjaði að nota Happy Hydrate hef ég einfaldlega orðið betri maður. Mér líður betur, kem meira í verk og dagurinn verður einfaldlega betri. Þetta dagskammtur af C-vítamini, engin gervisykur, dregur úr þreytu, inniheldur nauðsynleg vítamin og bara heilt yfir frábært. Því mæli ég eindregið með því að þið notið Happy Hydrate og skál fyrir því. En það ekki satt líka bara út af því, sko, ég fekk mjög margar út af því að þú veist, þetta hefur verið sett í samhengi út af því að núna alltaf var Snorri skammaður fyrir það að kalla transmálin hugmyndafræði en þetta hefur oft verið sett í samhengi við alla aðra hugmyndafræði eins og það sem að gerast í Mið-Austurlöndum, það sem að gerast með loftslagsmál oft bara sett í samhengi við þetta hvít, heteronormatíva einhver svona bandarísk kynþáttapólitík og fullt öðrum og eins og segi, ég fekk mjög margar spurningar og takk kærlega fyrir að senda mér þetta allar ég mun aldrei komast yfir allar ég lifi núna með ákveðin lúksusvandamála, ég fæ það margar spurningar að ég kemst aldrei yfir allar en sko það var nokkarar sem að höfðu með búningsklefa að gera og í þessu viðtali sem ég var að tala áðan með Graham Linehan þá talaði hann að 90% af þeim transkonum sem verða transkonur fara ekki í aðgerð til þess að fjarlæga einhverja búta og fólki og hvað hann fætti það? Ég veit það ekki hann greinilega mikið í búningsklefanum eða eitthvað Já, ég veit ekki alveg hvað hann fær þær tölur Nei, en út af því að sko þú veist, og svo hefur þetta verið sett í samhengi við autogenophilia sem að einhver svona klæðskiptingar mál bara einhver skilgrein sem ekki lengur notuð í læknisfræði sko. En ég samt út af því að sko það mjög, eins og ég sagði við hann það sem að kom mér á óvart, ég hef aldrei lent í þessu út af því að flestir sem sendir mér spurningar eru karlmenn og flestir sem sendir mér spurningar núna voru konur og nokkrar höfðu með búningsklefa að gera og mörgum þykir það sérkennilegt kannski, svo ég seti þetta grautið svona öllu saman að til dæmis ef að tölfræðin sem að Graham Linehan segir sé rétt að það séu núna transkonur sem eru með tippi og jafnvel, segjum bræðbætum með það að segja, jafnvel með einhverja skeggrót að konum þykir það skrítið að fá slíka mannesku inn í búningsklefa sem almennt séð hefur verið einvörðungu fyrir þá sem eru með píku og ekki skeggrót þannig að sko, hvernig út af því við vorum að tala að umræðan en það sko, það sem ég held líka sé svo aldrei vandinn við þessu umræða alla að þessi hluti umræðanar hefur ekkert verið leystur að tala svona persónulega klefa og annað en að út af því að við lifum bandaríkjumenn til dæmis finnst skrítið hvað við erum þétt setin inn í búningsklefum en með þetta að til dæmis að tippi síðan í kvennaklefa það eitthvað sem fólki þykir óeðlilegt Já, sko, mér finnst þetta mjög áhugaverð umræða vegna þess að það ekkert nýtt að transfólk fari í sund og fari í búningsklefa á Íslandi og hvar sem heiminum, það í marga áratugi nýtt sér þessa þjónustu. Þannig að mér finnst umræðan einhvern veginn allt í einu vera bara eins og transfólk sé allt í einu mætt inn í klefa og allt í einu séu að vera að díla við það að transkonur séu inn í kvennaklefum. Það hafa bara verið í marga áratugi og ég hef persónulega verið það líka og það hefur aldrei verið eitthvað raunverulegt vandamál. Ég spyr það bara á móti hversu oft hefur fólk séð þessa típu inn í kvennaklefanum raunverulega. Að því að mér finnst þetta oft vera byggt á einhverjum svona hugmyndum hvað að fara að gera, svona einhver svona hræðslu og ótta
sem að ég skila, þú veist, auðvitað vill fólk líða vel í svona klefum og það hefur áhyggjur að eitthvað svona gæti mögulega gerst að koma bara eitthvað svona típa sem að þeim finnst bara alls ekki passa inn í henni klefa og það veldur þeim einhverjum óþægindum og þú veist, auðvitað er það bara einhver hræðsla ótti sem að fólk hefur en er það eitthvað sem er raunverulega að gerast, er eitthvað sem að ég spyr fólk stundum að. Er þetta eitthvað sem raunverulega ætti að gerast? Er líka eitthvað sem við ætlum að velta fyrir okkur? Já, þú veist, ég held að þetta snýst líka ákveðna menningu, þú veist, á Íslandi eru við rosa mikið eitthvað svona rosa kynhneigðar mörgum löndum fyrir fólk bara saman í klefa alls konar kynjum og þú veist, það er ekkert eitthvað vandamál. Þannig að þetta fer líka eftir, þú veist, í hvað samhengi eru við að tala þetta en ég held að þetta sé ekki raunverulegt vandamál, þetta sé að gerast á Íslandi. Það hefur alltaf ekki verið þannig að minni reynslu að fólk sé að gera þetta en auðvitað En konur tala að það sé vandamál. Já, auðvitað á þetta náttúrulega fyrst og fremst að snúast hvers konar hegðun fólk er, þú veist, ef einhver kemur inn í klefa skiptir engu máli hvort að viðkomandi er kallaða kona eða hvaða kynni eru eða þetta hegðar á einhvern óveðandi háttin í klefum það þannig bara að taka þau auðvitað á enginn að gera það þannig að ég held að fólk þurfi líka sko að pæla eins í því að það er bara alls konar fólk sem fyrir sund og stundum sjáum við einhvern einstakling sem að við lesum á einhvern ákveðinn hátt og það þarf ekkert endilega að vera rétt það er fullt af konum sem að fæðast konur og sískonur sem að eru líka með skeggrótt af því að þær eru með ég veit ekki alveg hvað það heitir PCOS þú veist og það veldur skeggvexti skilur þannig að þú veist mér finnst einhvern veginn við getum ekki alltaf bara gert ráð fyrir einhverjum svona hlutum það er bara alls konar fólk, transfólk eins og allir aðrir eru bara að fara í sund taka sundbólusinn með sér setja sápun á sig, fara út í laug og fara í pottinn og þú veist, þetta er einhvern veginn, fólk einhvern veginn svona setur allt í samhengi og ef það komið trans það er einhver svona hætta, þá gerist eitthvað en transfólk er líka bara að fara í sund og hefur gert það í marga áratugi án þess að það sé eitthvað raunverulegt vandamál og ef það kom upp svona atvik þar sem fólki líður óþægilega auðvitað er þetta að ræða það taka á því, skoða það, þú veist, er þetta að gera eitthvað en transfólk sjálft forðast oft svona rými að langmestöldi, ég upplýði það alveg og manalega eftir því, þegar ég fyrst að koma til skápnum, það fyrir ekki sund í mörg ár að þau meðlega óþægilega í svona aðstæðum vegna þess að ég vissi að fólk myndi kannski bregðast við einhvern ákveðin hátt eða ég passa ekki þarna inn eða þetta færi gegn einhverjum svona samfélagslegum reglum eða viðhorfum eða hugmyndum og það var ekki fyrir en að ég var kannski, þú veist, búin að ganga ykkur mitt ferli og var komin á ákveðin stað og mér leið vel að ég fór inn í þessa klefa og annað og þú veist, það var aldrei vandamál fyrir mig persónulega en ég kannski heppin að ég fell inn í hefðbundnar hugmyndir hvernig konur eiga að líta út en það er fullt af konum sem að, þú veist, eru sískonur sem gera það ekki ég á fullt af einkonum sem eru lesbíur sem eru mjög kallmannlega í útliti þær hafa verið lent í einhverju svona að fólk er bara finnst eitthvað óþægilt að þær séu inn í þessum klefum og þú veist við höfum alveg átt þessa umræðu lesbíur sérstaklega þegar að svona lesbíur fóru fyrst að tala að vera lesbíur þá var allir bara þær getur ekki verið að fara í kvennakleðan þær eru bara að fara að kynferðislega áreita aðra konur þú veist þetta verður alltaf einhvern veginn á einhverju svona leveli og þess vegna finnst mér fólk þurfi svolítið að setja í samhengi við raunveruleikann þú veist fólk eru örugglega búið að vera í sundi með transmannisku í klefanum á þess að tekja eftir og það er einhvern veginn, þú veist, auðvitað skilur maður þannan ótta en maður þarf samt að spyrja sig, er þetta raunverulegt vandamál sem að eiga sér stað, hefur fólk hitt þessa típu í sundi af því ég held að það hafi bara ef einhver allavega þá mjög örfá dæmi en auðvitað, þú veist, ef það er eitthvað fólk sem er að koma, þú veist, í einhverjum annarlegum tilgangu auðvitað, þá skiptir engu máli hver þú ert eða hvað kyn þú ert eða hvort þú ert með skeggrót eða ekki, þú veist, auðvitað hefur bara alltaf hefða okkur sæmilega í þessum klefum, skilur, og það er það sem að mér finnst skipta langmestu máli og svo, eins og við sagðum í sérklæðinu, auðvitað er það einhver svona ákveðin laust fyrir fólk sem að kannski, þú veist, er á einhverjum ákveðin stæðsnuferli sem finnst óþælt að vera í þessum klefum, en af hverju erum við svona ógeðslega upptekin af hlutum eins og kynfærum endalaust, við erum öll með kynfæri við förum öll í sund, við förum öll í klefa í mörgum löndum fyrir fólk saman í klefa með alls konar kynfæri, alls konar líka það gerist ekki neitt þú veist, þetta er einhvern veginn svona, mér finnst umræðan allt einhvern veginn svona að vera að búa kannski til meiri vandamál heldur en er raunverulega til staðar. Já, ég til reyndar sko, hún sé bara svona töluvert flokknar heldur hún þyrfti almennt að vera út af því að kannski er ég bara svona mikið Excel en ég... Það er alltaf bara að hafa enga klefa í öllu, fólk getur bara verið út af fyrir sig. Já, það myndi leysa rosa mörg vandamál fyrir alla. Kannski er það lausnin, en ég held bara rosalega mikið af konum, þú veist, og ég veit alveg að þú veist, ef þú tógar þennan punkt rosalega langt ára við komin í svona
Florida stemminguna að það sé stór ljótur kall að bíða eftir dóttuðinni í kjól inni í klefanum dagina. En hins vegar þetta bara eitthvað sem að konur langflestum tilvikum velta fyrir sér út af því ég held að karlmenn eigi töluvert auðveldara með að sjá transmann inn í klefanum sínum út af því að við erum bara þannig en hins vegar þá þetta svarar ekki alveg spurningunni bara hvort að þetta ætti að vera raunveruleiki sem að gæti verið fyrir hendi út af því að ef að því þið svarað þá held ég að myndi auðvelda þessar út af því að þú talar og ég gerir ráð fyrir því út af því að í hvaða samhengi líka þegar einhver sér einhvern einstakling sem lítur svona út hvað það sem í samhenginu við erum inn í kvennaklefa er tippið þar það held ég það sem að fólk bara það hefur örugglega verið á einhverjum tímapunkti og það alveg fólk sem að hefur farið í svona klefa sem hefur á alls konar stað í sínu ferli skilurðu, þannig að það hefur alveg gerst örugglega ég hef ekki persónulega séð það í sundklefa ég fyrir mjög oft í sund en ég veit ekki alveg hvers vegna fólk heldur að það eitt og sér sé að fara hvað að fara að gerast hver óttinn að hvað sé að fara að gerast auðvitað tengist þetta náttúrulega hugmyndum kynferðislegt ofbeldi að þarna sé einhver einstaklingur sem geti beitt ofbeldi vegna þess að við komum svona líkama en þannig erum við aftur farin að fókusera bara á einhverja svona líkamshluta og líkama einstaklinga í staðin fyrir að fókusa á okkur svona samhengi hver þessi einstaklingur þetta bara einhver transmanniska sem bara fara í sturtu eitthvað og skiptir einhver máli eða þetta eitthvað annað og það við þurfum einhvern veginn að setja þetta líka í samhengi hvað raunverulega að fara að gerast það fullt af fólki sem fer með krakkana sína í alls konar klefa þetta einhvern veginn við erum sjáum en konum finnst þetta bara óþægilegt og ég skil það ekki en ég skil ekki margt við konum nei, mér finnst margt óþægilegt líka skilur þetta líka bara svona hvers vegna finnst okkur óþægilegt fólki fannst henni svona óþægilegt að svart fólk væri í klefa með hvítu fólki á hverju beygðist það af hverju veldur bara svo hugmynd að ég segi sama rými og þú veldi þér óþægindum hvers vegna það og það eitthvað sem að mér finnst fólk líka þarf að spyrja sig þeirra spurningu stundum hvað að fara að gerast þó ég sé kannski ekki þessi hugmynd sem að fólk hefur hvað að fara að gerast að ég sé með einhverjum í sundklefa það alveg fólk sem mun segja að þeim finnst óþægilegt að ég sé með þeim í klefa eða eitthvað hefur lent í? Nei, ég hef ekki lent í persónulega ég sé á netinu og fólk segir bara mér finnst aldrei að þessi að vera í þessum klefa eitthvað bla ég bara að fara í sundbólu minn og fara út í sundlaug skilur Mér myndi finna að skrýta þess að ég kalla klefa Já, getur rétt svo ímyndað það að ég og þú færum bara saman í sund og við farum saman í klefa og við myndum bara hafa ógeðslega gaman að vera saman í sturtu nakin takk þess að pælingu lengra en auðvitað, mér persónulega mér alveg sama ég fara í alls konar þannig að who cares Við förum tvisvar saman í sund í fyrra skipti förum við bæði í kallaklefan og í seinna skipti förum við bæði í kvennaklefan Já, tökum þetta upp þá þetta orðið full spæsi ég aðeins reyndar að umræðinni sem vorum að ræða áðan saman þetta hatursorðræðu þar sem við náttúrulega erum svolítið á skjön en það einn sem að spyr hvernig skilgreinir þú hatursorðræðu? Já, ég hef svo sem ekki einhverja eina skilgreiningu á nákvæmlega hvað hatursorðræða og það sem að mér finnst kannski mikilvægast í þessu er að þegar að þetta er farið að verða hættulegt að einhverju leyti, það er verið að ýta undir einhvers konar ofbeldi eða einhvers konar hugmyndir, þar finnst mér hatursorðræða að vera orðin mjög alvarleg en fólk hins vegar getur alveg teikt hatursorðræðu yfir það að vera alls konar fordómar fólk ekkert endilega nákvæmlega sammála hvað er hatursorðræða og hvað er ekki hatursorðræða en það sem að mér finnst mikilvægast að einblína á er þegar hún kemst á svona hættulegt stig þar sem er verið að ýta undir einhvers konar ofbeldi, ýta undir það að draga úr réttindastöðu fólks eða vernd sem að fólk hefur einhver svona lagalegri vernd gegn áreiti og á vinnustað eða í skóla, okkur svona þar finnst mér hatursorðræða að vera komin á okkur stig sem að veldur áhyggjum en auðvitað eru fordómar og hatursorðræða línan er ekkert endilega skýr hvað fólk kallar hatursorðræðu Myndirðu segja að vera í hatursorðræða að segja að transfólk er ekki til?
Þú veist, ég myndi ekki kalla það beint kannski hatursorðræðu per se, vegna þess að ég lít meira á hatursorðræðu sem einmitt eins og að vera að segja eitthvað svona rosalega alvarlegt í einhverjum svona ásetning, einhverjum pólitískum skilningi líka sérstaklega. Þegar fólk eitthvað svona farið að ýta undir einhverju viðhorf, reyna að draga úr réttindum fólks, verið að ýta undir ofbeldi, það finnst mér vera hatursorðræða. Þannig að ég kannski nota hatursorðræða aðeins öðruvísi, en ég skil kannski alveg að fólk segi að þetta sé það ef það einhver ákveðin samhengi. Aftur þetta algjörlega hvað samhengið, hvað við að tala, í hvaða umræðu, á hvaða staðar einstaklingur hann segja þetta, ef maður bara að segja þetta einhver staðar á Facebook í einhver kommenti, eða þetta einhver sem í áhrifastöðu í samfélaginu sem mætir á eitthvað þing og segir transfólk ekki til, mér finnst að við eigum að draga úr réttindastöðu þeirra bladibla, þú veist, þá finnst mér þetta alveg verið að fara þangað, þannig að mér finnst að fara alltaf eftir hvað við að tala, hver að segja, í hvaða tilgangi, í hvaða valdastöður eða ekki. Af því að mér alveg sama hvað einhver Jón út í bæ segir á Facebook mig að transfólk, þú veist, það hefur ekki áhrif á hvernig ég lifi mínu lífi, en það hefur eins og áhrif á mitt líf þegar fólk sem í valdastöðum og áhrifastöðum sem getur bókstaflega dregið úr öryggi mínu í samfélaginu með því að draga réttindi tilbaka, draga úr vernd og eitthvað. Það eitthvað sem skiptir mig miklu meira máli. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem hafa sett svip sinn á íslenska menningu og eitt þeirra eru Bæjarins bestu pylsur. Ég og þú vitum alveg að þegar við fáum okkur pylsu sem ekki frá Bæjarins bestu og þá vildum við að svo væri. Það segir það í orðinu, þetta eru Bæjarins bestu pylsur. Þið vitið það, ég veit það, skellið þessu hlaðvarpi í eyrun, farið á næsta sölustað og kaupið ykkur tvíhleypu ásamt einhverju góðu að drekka. Það hérna frábær bók sem ég nefni mjög oft í þessu hlaðvarpi sem heitir Why Nations Fail. Og það einmitt sett í samhengi við það að þegar að ríki fara að falla að þá það í flestum tilfellum út af því að við erum með sér réttindi fyrir sér hópa en líka mismunandi réttindi fyrir sér fyrir ákveðna hópa og þetta eitthvað náttúrulega sem að svona sögulega séð við gerum okkur grein fyrir en það sem að mér finnst aðeins skorta í umræðum að til dæmis eins og þetta þegar þú segir að við þurfum að setja í samhengi við það hvað stöðu viðkomandi að þá erum við í rauninni að skapa aðstæður þar sem að þetta mun vera algjörlega ósjálfbær þróun og reyndar leiða til þess sem við erum að sjá í til dæmis eins og í Bandaríkjunum og í Bretlandi gagnvart transmálum og ég held að sé pínu vont einmitt þegar að skilgreining okkar á hatursorðræðu er farin að vera undir þeim formerkjum að það þarf að setja í samhengi við hver segir það hvenar út af því að þá erum við búin að búa til aðstæður þar sem að handahófskend viðbrögð eins og við sáum svolítið með Snorra Másson þegar að hann kom með út af því ég held reyndar á Íslandi að séu flestir á þeirra afstöðu að séu til tvö kyn að þá erum við komin í skrýtnar svona samfélagslega samræður þar sem að hann fær mjög sterk skilaboð það að hann eigi ekki að tjá sig á þann máta sem að hann telur eðlilegan á þeim tímapunkti og þá setur það í samhengi við aðra sem að kannski myndu bera fram þá skoðun út af því að þau skiljið ekki eða eitthvað þannig að þá þegar við erum komin með mismunandi réttindi og sérstaklega hvort tjáningafrelsi fyrir mismunandi fólk í mismunandi samhengi að þá mun það leiða til þess að bakslagið svokallaða mun einmitt vera í formi ekki endilega umræðina heldur jafnvel einhverja skaðlegar hegðunar eins og við erum að sjá í Bandaríkjunum beggja megin og ég veit alveg að fólki kann að finna þetta langsótt en ég tel raunverulega að þetta sé svolítið það sem að hefur til dæmis gerst bara með það hvernig fjölmiðlar eru reknir þar og fjölmiðlar reyndar líka í Bretlandi þegar þú hefur talað mikið fjölmiðla í Bretlandi og hvert hlutverk þeir hefur verið þú náttúrulega skrifað fyrir metro.co.uk og svo eru aðrir miðlar eins og Sun og aðrir sem eru rosalega mikið hinum megin og ég held raunverulega að það sé einmitt ástæðan fyrir þessu að við erum komin með rosalega einkennilegar hugmyndir það hvað telst til eðlilega samræðina þegar við erum farin að segja já, þú ert náttúrulega að setja í samhengi við þetta og þetta þá erum við einhvern veginn komin í ákveðna endaleysu sem mun bara leiða okkur að verri veg En ekki allt háð einhverju samhengi þú veist, þurfum við ekki að vita hvar við erum hvers vegna við erum með einhver umræðu sem er samhengi alltaf skipta máli í öllu, bara ekki þessu heldur bara einhvern veginn öllu sem við erum að ræða það til í einhverju samhengi þannig þess vegna finnst mér mikilvægt þess vegna segja við þurfum að setja þetta í eitthvað svona samhengi við það hvað í gangi og hver að ræða og hvernig umræðan og til dæmis við sjáum bara samræðunar í
Bandaríkjunum núna sem eru náttúrulega bara á skelfilegum stað, þú veist, og ofbeldi þar er náttúrulega bara miklu meira í Bandaríkjunum heldur en til dæmis á Íslandi og í Bretlandi er ofbeldi líka miklu meira og þess vegna finnst mér á Íslandi að við þurfum að varðveita stöðuna sem við erum í að mörgu leyti og við þurfum að virða einhvern veginn sko þá mannréttindabaráttu sem hefur náðst hér á Íslandi þegar ég kemur að jafnréttisbaráttu og baráttu hinsegin fólks. Við stöndum rosalega framalega og það er eitthvað sem er rosalega jákvætt vegna þess að við sjáum núna í Bandaríkjunum og í Bretlandi sem að staða hinsegin fólks er veikari, jafnréttisbaráttu hefur bara ekki náð jafnlangt almennt og við erum að sjá áhrifin sem að það er að hafa núna að í allri þessari öfgafullu umræðu þá verða alltaf réttindi minnihlutahópa einhver svona hluti af þessari umræðu þau sem svo bara núna með það sem er gerist í Bandaríkjunum og það sem stjórnarkreppan núna þau get ekki samanust fjárlög eða hvernig sem að skilgreina það í Bandaríkjunum allt í og þetta eitthvað að fara að snúast heilbrigðisþjónustu fyrir transfólk er náttúrulega bara brotabrot af þeim einstaklingum sem verða fyrir áhrifum þess þegar einhver svona heilbrigðisþjónusta er tekin og fjarlægð. Þannig að þú veist, mér finnst einhvern veginn, þú veist, umræðan fer alltaf að snúast minnihlutahópa þegar það er svo auðvelt að láta hann að snúast það er auðvelt skotmörk og þess vegna finnst mér á Íslandi þurfum við að passa okkur að detta ekki í þetta. Við þurfum einhvern veginn alltaf að tala þetta í stærra samhenginu, svo stóra samhengi finnst mér eins og þú veist í staðin fyrir að tala í Bandaríkjunum, já þetta er fyrir heilbrigðisþjónustu fyrir transfólk, nei þú veist þetta er heilbrigðisþjónustu fyrir fólk sem er kannski að díla við langvarandi veikindi, þetta er ákveðin heilbrigðisþjónustu fyrir ungmenni, þú veist alls konar þetta er eitthvað sem að raunverulega skiptir máli fyrir líf fólks, ekki það að einhver transmanneska geti fengið hormónuna sína. Þú veist, þetta er einhvern veginn, mér finnst þetta alltaf tekið úr samhengi í rauninu og þess vegna er ég alltaf að segja orðið samhengi að það skiptir svo miklu máli og við getum séð hvað er það raunverulega sem við verðum að gera vegna þess að mér finnst ofta það sem verða að afvegaleiða einhverja umræðu. Sko, já, það er mikilvægt alveg að bera það á borð í hvaða samhengi við erum að ræða hlutina en það er ekki gott að við séum að setja hlutina í samhengi við þá hver segir það hvenær og það er svolítið mín gagnrýni. Ég held að það sé mjög mikilvægt að við höldum í þau prinsip að við séum einmitt ekki að setja þetta í samhengi við það hver segir það hvenær. Þó svo okkur getur fundið og það getur alveg skipt máli. Það getur skipt máli en ég held að við ættum ekki að setja út af því við vorum að tala hatursorðræðu sérstaklega þá held ég að við ættum ekki að vera að setja hatursorðræðu í samhengi við það hver segir það hvenær. Mér finnst alveg skipta máli að það er einhver sem er í áhrifastöðu sem getur haft mótandi áhrif á viðhorf fólks þá finnst mér það alveg skipta máli og það er ákveðin ábyrgð sem að fólk hefur bara eins og fólk í áhrifastöðum á Íslandi hefur ákveðina ábyrgð hvernig það kemur fram í opinberri umræðu vegna þess að það getur haft mótandi áhrif á viðhorf einstaklinga ef að allir alþingismenn myndu allt í einu fara að segja að transfólk væri ekki til og að vera ógeðslegt og væri bara tvö kyn það myndi hafa áhrif út í samfélagið en það hefur miklu minni áhrif að einhver sem er ekki neitt svona stöðu sem hefur ekki þessi sömu áhrif á Facebook segir eitthvað. Þannig að þú veist, mér finnst það geta alveg skipt máli. En auðvitað, þú veist, er þetta náttúrulega, þú veist, allt samhengi háð, finnst mér. Ég er alveg þar, allt samhengi háð. Þetta er kynjafræðingurinn ég, sko. Nei, ég hef lengi verið að tala núna þegar hægrið er búið að vinna, að hvað ætlar hægrið að gera við sigurinn? Og ég náttúrulega eins og í Bandaríkjunum ákveðina svona vinna hvað? Við unnum menningastríði og það sem er áhugavert sko því að þú varst að tala að glugginn er á fleygiferð og ég held að það sé hárrétt, ég held að glugginn það hvað með ég segja og ekki segja er á fleygiferð og ég tel það reyndar vera mjög jákvætt út af því að ég tel tjáningafrelsi vera jafn mikilvægt og ég hef reifað alla þættir en það sem er þetta er ástæðan líka fyrir ég spurði áðan sem er spurning sem finnst við ekki alveg hafa svarað sem er bara af hverju kom bakslagið og þú talar Snorra Másson og þú ert ekki að gera ráð fyrir því að þú ert að tala hann út af því að þú ert að tala þingmann sem er að tjá sig. Það eru nálega fleiri sem hafa tjá sig sko. En aftur á móti þá er hann svolítið svona mikið í deglinu núna og þú talar að þingmenn tjá sig og það þurfa að setja sig í samhengi við þetta út af því að hann hefur áhrif á fólk. Það en þannig ertu búin að snúa við áhrifamenginu út af því að það sem hann er náttúrulega umbjóðandi kjósenda og ég gerir ráð fyrir því að kjósendur hann almennt séu á þessari skoðun.
Þannig að þegar við erum farin að sko segja að við þurfum að hugsa þetta í samhengi við það að hann sé að segja eitthvað sem fulltrúi sem hefur áhrif, þá í rauninni áhrifamenginu ætti að vera snúið við. Hann einmitt umbjóðandi þeirra sem eru að tjá sig í opinberri umræðu og þetta afstaða þeirra. Þetta eitthvað sem það samt afstaða allra þeirra? Að þegar ég fekk alveg viðbröð frá fólk í miðflokknum líka sem ég þekki, sem fannst þetta ekki í lagi. Þannig ég held að þetta sé ekki eitthvað að fólk sé bara almennt sammála með. Þetta fólk allstaðar í öllum flokkum og alls konar hugmyndum sem geta alveg verið sammála þessum hugmyndum, en til hvers þessar hugmyndir settar fram? Finnst mér líka spurning sem við þurfum að spá í. Hvers vegna Snorri Másson að mæta og segja það eru bara til tvö kyn? Hverjum ekki raunverulega sama einhverja svona pælingu? Hvað verið að reyna að ná fram með svona umræði? Hver tilgangurinn með umræðinu? Þegar mér finnst það oft ekki vera rosalega jákvætt. Mér finnst það ekkert endilega að vera við ætlum að eiga hérna málefnalega umræðu þegar maður hendi fram einhverju svona. Ég sé að þú með tattoo. Ég líka með tattoo og eitt af þeim reyna 2 + 2 sama sem 5. Já. Og það sem að fyrir mörgum kyn eru bara 2 + 2 sama sem 4. Og þetta náttúrulega vísun til frábæra skáldsögu Orwell 1984 þar sem að ríkið og ráðandi öfl gátu í rauninni breytt því hvað verið satt og rétt hverju sinni. Og fyrir mörgum það að séu bara til til mörg kyn nákvæmlega svo spurning. Við fáum ekki svara við því hversu mörg þau eru út af því að þau geta bara verið hvað sem en við vitum samt sem áður að þau eru ekki 2. Það rosalega áhugavert í þessu samhengi. Okkur finnst svo óþægilegt að við getum ekki flokka hlutina, setta nákvæmlega í eitthvað svona, við getum ekki nákvæmlega skilgreint, þetta bara mannlegt eðli. Nákvæmlega. Að við viljum geta flokkað og skilgreint, en stundum samt bara allt í lagi líka, finnst mér, að það sé ekkert endilega allt 100% skýrt. Það ekkert allt í heiminum 100% skýrt, það ekki allt bara svart eða hvítt. Við erum alltaf að uppgöta og skilja hlutuna nýjan hátt, hvernig við tölum mannfólk allt öðru í þessu núna heldur en fyrir 100 árum síðan. Þannig að þetta bara svona ákveðin þróun og umræða sem að mér finnst bara heilbrigð. Hvers vegna skiptir það okkur svona rosalega miklu máli að það séu 2 kyn eða ekki 2 kyn? Fólk bara eins og það og við vitum að það eru einstaklingar sem að upplifa þess ekki sem kallaða konur og það bara staðreynd sem til. Fólk getur alveg reynt að vera ósammála því að sagt að það trúi því ekki. Það breytir því samt ekkert að þetta eru einstaklingar sem að meðal annars á Íslandi hafa lagalega viðurkenningu. Þannig að mér finnst ekki mér finnst þessi umræða alltaf bara af hverju skiptir þetta Snorra Másson svona miklu máli eða einhvern annan að þetta sé, að því að mér finnst þessi umræða afvegalega okkur alltaf frá málefnum sem skipta raunverulega máli, skiptir í raunverulega ekki það miklu máli hvort einhver trúir því að setja 2 kyn eða ekki, skiptir ekki miklu meira máli og okkur líður öllum vel í samfélaginu, við höfum öll aðgangað sem þjónustu, sem tækifærum, við séum öll jöfn, við höfum öll frelsi. Mér finnst þetta vera miklu mikilvægari hlutir. Hlaðvarpið í samstarfi við fyrirtæki sem að veita úrvalsþjónustu og eitt af þeim alvöru bón. Við skulum bara vera hreinskilin, ef þér þykir vænt bíliðin þá læturðu gera þetta almennilega og það nákvæmlega sem alvöru bón gerir. Fer með bíliðin, hvort sem það eru alþrif, djúphreinsun, mössun eða hvað eina, þá skellur þér á alvöru bón og lætur degra við bíliðin. Farðu inn á vefsíðuna og tryggðu þér 10 tíma klippikort, þá þarftu bara ekkert að vera að pæla í þessu. Alvöru bón, kíkið á þetta, þið verðið ekki fyrir vonbrigðum. Fyrir mér skoðanafrelsi mjög mikilvægt og það alveg rétt, fólk má vera á þeirri afstöðu að það sé til mörg kyn en fólk má líka vera á þeirri afstöðu að það sé til 2 kyn. Og þetta rétt hjá þér, ég meina að það, hvernig við tölum mannkynið hefur breyst mjög mikið. Testosterón stig hafa minnkað mikið á undanförnum árum. Ég reyndar held að það sé út af því að ungir karlmenn fóru að spila golf í miklu meira mæli. Ég reyndar held að golf ætti að vera fyrsta skrefið í svona kynleiðréttingaferli út af því að testosterón minnkast svo mikið. Í golfinu. Farið í golf, byrjum þar. Það minnkar örugglega testan og þetta fyrsta skrefið í kynleiðréttingaferli. Ég vissi það ekki að það var eitthvað svona lægri testosterón. Ég bara stríða að ég fæ svo mikinn hatur út af það. Það okkur mér svo gaman að fá hatrið sjá til. Nei, en aftur á móti, ég held að sé, þetta rétt hjá þér,
í sambandi við þitt frelsi til þess að hérna tjá þig eins og þú vilt og vera í ákveðinu samhengi Já. en hins vegar þá á fólk að hafa getu á því að segja það séu til 2 kyn og ég held, jafnvel að þú myndir taka Gallup eða eitthvað, þá held ég að flestir séu þeirra afstöð, en það ákveðin hræðsla við að segja það og þá, út af því þú varst flókin hugtök, flóknar skilgreiningar, þá finnst fólki það bara allir sérkennilegt. Ég held samt leið að fólk á þessar samræður líka við kannski fólk að já, það eru kannski alveg einstaklingar sem að passa ekki inn í það, þá eru samt að mínum að þetta, ég finn allir mikið að fræðslum með alls konar fólki sem er á alls konar bakgrunn og hefur alls konar hugmyndir, sumt af fólk sem hefur alveg sagt svona hluti, bara ég skil ekki þetta kynjadæmi, þú veist, er ekki bara 2 kyn, þú veist, er það ekki þannig, leið að maður á þessar samræður og segir, í talum sem ég búin að segja við þig, já, reyndar er alveg einstaklingar, þá eru flesti bara, já, ok, þú veist, þau mega það bara, og þú veist, og fólk raunverulega svolítið sama upplifi ég, þú veist, fólk kannski trúir því alveg, já, ok, það eru bara 2 kyn en á sama tíma geta þau líka alveg viðurkennt það að það eru einstaklingar sem falla ekki inn í það getur alveg verið, þú veist, bæði geta alveg verið til á sama tíma, við getum alveg virt það hverjir einstaklingar eru og hvernig við tölum þau og þeirra lagalegu réttindi og svo framvegis og haft svo einhverjum svona hugmyndir, skilur, og svo lengi sem við erum ekki að koma illa fram við annað fólk eða við erum að sýna fólki óvirðingu eða við erum einhvern veginn að gera lítið úr fólki fyrir þau hverju eru, það finnst mér, þar, þú veist, verður þetta raunverulegt vandamál, mér alveg sama hvað fólki finnst það hverji út í samfélaginu, svo lengi sem það ekki að áreita mig eða koma illa fram við mig eða einhverjum svona, þú veist, fólk má alveg hafa að segja á netinu, það eru bara 2 kyn, ég ekkert eitthvað mætti kommentakerfi til að reyna að leiðrétta það því að þú veist, ég trúi því bara ekki að það sé það einfalt. Nei, en þannig samt sko, mér finnst við alltaf vera svo lítið byrjað að stíga þá línu að ríkið eigi að vera einhvers konar svona félagslega hreinsunarstöðar og ég held miklu meira að eins og ég, ef ég þú veist, í vondum félagsskap að þá á ég að koma mér út úr honum sjálfur, ég á ekki að vera með einhverja leiðbeiningar það hvernig ríkið vil helst að ég komi til með að tala eða jafnvel ráðandi stéttir. Ég held að við, þú veist, ef einhver skilurðu í þínu félagsmengi og að kalla þig karl á stanslaust, ég meina þá fjarlægi bara viðkomandi úr minn félagsskap. Nákvæmlega. Af hverju erum við þá alltaf að tala þetta í samhengi við, þú veist, við erum með þessa þætti hatur og það. Því að stundum getur það ekki, stundum ertu að vinnustað þar sem þú ert að vinna einhvers staðar og þar kannski einhver sem ótrúlega fordómafullur, segir bara, mér finnst hommar bara ógeðslegir, mér finnst það bara ógeðslega ónáttúrulegt, mér finnst bara hjónaband síðan milli karls og konu. Hvað þú að gera, það þú í því samhengi, það að vera alltaf að hitta viðkomandi, þú veist, þetta hegðun og sem okkur finnst viðeigandi á vinnustað? Aftur fyrir þetta eftir samhenginu, þú veist, þetta bara út í samfélaginu, þetta á kaffistofunni, þú veist, það finnst mér líka skipta máli og sem samfélag setjum við okkur auðvitað ákveðnar reglur hvað okkur finnst í lagi og hvernig við komum fram með hvort annað, þú veist, það ekkert endilega ríki sem að stjórna því per se, þú veist, mér finnst ekkert eitthvað ríkið eða að vera alltaf bara, þú átt að gera þetta og hitt eitthvað, en auðvitað ákveðnar hegðunar reglur í samfélaginu og siðferðislega reglur og siðferðislega gildi sem að við fylgjum í samfélaginu sem fólk getur alveg verið smá og ósammála það ekkert endilega alltaf 100% sammála nákvæmlega hvernig þessi gildi en að mestu leyti eru ákveðin gildi sem að við getum öll verið sammála og það að við öll rétt á því að liða vel, það ekki að hóta okkur óbyrni, þú veist, ákveðin svona hlutir eitthvað sem við getum öll verið sammála og hvernig getum við skapað þetta samfélag þar sem að fólk verður ekki fyrir þessu áreiti eða þessu óbeldi og það náttúrulega bara spurningar sem við höfum verið að spyrja okkur alla tíð frá því að við byrjum að mynda samfélag og svo framvegis og það hefur tekist illa og vel og það hafa verið styrjaldir og alls konar þú veist, þannig að þetta bara eitthvað sem við erum alltaf að glíma við. Þannig erum við hjartanlega sammála út af því að við náttúrulega elskum frjálsa markaðinn og kapitalisma og Milton Friedman og út af því að ef að þessi aðili á þessum vinnustað að þá gerir hann allavega setur sand í tannhjólin á því hvernig þú best þróar vöru og kemur fram þinni þjónustu þannig að þetta myndir náttúrulega sjálfsögðu frjálsi markaðurinn leysa sem við bæði erum mjög ánægð með það ekki annars rétt? Ég náttúrulega alltaf meðfylgjandi bara góð markaði hvað sem við köllum hann Sko, af hverju samt? Af hverju transfólk oft á tíðum vinstrisinnað? Hvað það? Það ótrúlega skrítið, það ótrúlega skrítið að fylgjast með þeir eru mest peppu fyrir Palestínu til dæmis
Það engin, það var einrindar manneskja sem spurði mig, sem hérna innan samtökana 78, sem spurði mig hvort að það þyrfti að vera peppuð fyrir trans og Palestínu til að vera í samtökun 78. Mér fannst þetta alveg áhugaverð spurning. Þetta snýst svolítið bara það held ég, hvaða hópar það og hvaða svona, hvaða stefnur það sem hafa verið jákvæðast fyrir mannréttindabaráttu, og það svolítið að vinstri sinni pólitík hefur fókusað meira á mannréttindabaráttu. Þannig að þetta tengist í rauninni bara því að það meiri fókus á það að vernda minnihlutahópa, sjá til þess að þau hafa ákveðin mannréttindi og svo framvegis. Það þýðir ekki að það séu allir hægri menn sé eitthvað á móti mannréttindum hinsegin fólks eða svo framvegis. Þeir eru fyrir frelsið. Á Íslandi, það grundvöllur frelsis að fólk hafi þessi réttindi og geti fengið að vera það sjálft, og þess vegna á Íslandi hefur verið tiltölulega heppin að það hefur alltaf ríkt rosalega mikil samstaða meðal flestar flokka á Íslandi réttindi hinsegin fólks. Þegar hjónaband ein hjúskaparlög verið sett, það var samstaða allra flokka á þingi. Þegar ættleiðingar hinsegin fólks komið, samstaða allra, þegar að kynrænt sjálfræði fyrir gegn, það var engin flokkur sem kaus á móti, og það var allir flokkar sem kusu með. Það var einn flokkur sem satt hjá, en hann kaus ekki á móti, og það það sem að mér finnst mikilvægt að við höfum á Íslandi, að fólk getur í grunninn verið sammála að þessi barátta sé mikilvæg og hinsegin fólk hafi ákveðin réttindi, og það ekki, að því að á Íslandi eru kannski minna öfgafyllri að sumu leyti í ákveðin umræðan, kannski aðeins minni skautun eins og bara í Bandaríkjunum sem allt náttúrulega bara, hérna og þarna, þannig að það einhvern veginn enginn svona hægt samtalsundum, en flokkar á Alþingi á Íslandi geta samt saminast ákveðna hluti og ákveðin málefni, og það eitthvað sem að mér finnst rosalega mikilvægt í pólitík, að við getum verið ósammála eitthvað, en við getum líka verið sammála málefni sem að skipta ákveðnu máli og svo framvegis, eins og bara grundvallar mannréttindarsfólks. En ástæða þess að kannski flest transfólk vinstrisinna vegna þess að það upplifir að fólk sem að tilheyrir þeim stjórnmálaflokkum ofta jákvæðara í þeirra garð. Þannig að auðvitað ertu kannski meira að fara að styðja við pólitíkusa eða stjórnmálaflokka eða annað sem að þú upplifir að séu jákvæðari í þinn garð og styðja við þig betur. Hlaðvarpið í samstarfi við heitirpottar.is, hvort sem þið vantar saltvatnspott, hitaveitupott, kaldan pott, sánuklefa eða hvað eina í heita pottinn, þá ferð þú inn á heitirpottar.is og lætur græja þig. Þjónusta á uppsetningum all land, og nú jafnvel hægt að fá sér smíðaðan sánuklefa, þar sem að þú færð sánuna nákvæmlega eins og þú vilt hafa hana. Það ekki hægt að setja verðmiða á heilsuna eða samverustund með fjölskyldunni, og því mikilvægt að huga að báðu, og það nákvæmlega það sem að heitirpottar.is auðvelda þér að gera. Hvort sem þú ert að endurnýja gamla pottinn eða gera þetta frá grunni, þá getur þú sendt skilaboð á netinu eða bara einfaldlega kíkt í verslunina að Fosshálsi 13, en þar opið alla virka daga milli 10 og 17 og á laugardögum milli 10 og 14. Ekki drolla við þetta, þú veist að þið langar í heitan pott og sánu heimtíðin, heitirpottar.is græja þetta fyrir þig. Og segja hvað ég held. Ég held að þið hafið valið vitlaust lið. Og ef að þið hefðu farið í þá baráttu að vera einmitt að berjast fyrir svona undir formerkjum Milton Friedman, einmitt, getið tróðið ekki tróðið, bara svona komið í inn líka, að þið hafa frelsi til að skilgreina ykkur sjálf. Já, ég meina kynrænt sjálfræði snýst það. Já, nákvæmlega. Þannig að ég held að þið hafið valið vitlaust lið, sko. Ég held, ef ég á að vera hreinskilinn við þig, að þið hafið valið vitlaust lið og að þið séu núna, transfólk sérstaklega, nýtt sem hagnýtt barefli vinstrisins af valdsæknum aðilum sem vilja koma á efnahagsstjórn þar sem að þeir fá meiri völd til þess einmitt að ná til sín, völdum, en að transfólk sé eitthvað sem að flestum drullu samum á vinstrivagnum en eru hins vegar að nýta í þessu tilliti, sko. Ég held ég get alveg snúið þessu upp á hægri líka, til hvers hægrið að hafa svona rosalega miklar áhyggjur og tala svona mikið á móti transmálefnum. Þeir eru bara að báða megin, sko. Þú veist, einhvern transfólk verður svo mikið einhvers konar blóra böggull, alls konar umræði og notað í bara pólitískum tilgangi, einhver svona fótbolta, þar sem að fólk bara eitthvað að taka svo skoðanum, við erum með, við erum á móti. Þetta ekki gagnlegt fyrir nokkuð, síst fyrir transfólk. Og stundum þegar ég í umræðinu, þá ég bara, getur fólk please bara hætt að taka okkur sem eitthvað svona dæmi, taka okkur inn í þessu umræði, bara
mér finnst bara fínt að fólk myndum stundum bara hætta að tala okkur í einhverju ákveðnu samhengi, hvort sem að það Trump eða einhver hinum megin eða hvað sem að það af því að stundum ég bara, þetta ekki gagnlegt fyrir neina umræða, þessi alltaf verið að tönnlast á transfólki, taka fyrir allri umræði, allt snýst eitthvað hinsegin fólk og þetta, þú veist, þetta á bara að vera eitthvað sem við höfum öll svolítið að geta verið sammála að þetta snýst í grunninn ákveð frelsi, ákveðin mannréttindi og mér finnst að jafnréttisbarátta og hinsegin barátta ætti að vera þvert á alla flokka. Þannig ég alveg sammála því að mér finnst óþægilt hvað einhvern veginn búið að draga þetta og setja þetta. Við erum með mannréttindum, við erum á móti mannréttindum, af því ég veit að það ekkert endilega alltaf þannig, en ákveðnir flokkar og ákveðnir einstaklingar hafa stillt þessu þannig upp, sérstaklega bara ef við horfum í Bandaríkjunum. Stjórn Trump hefur náttúrulega verið mjög gott dæmi bara stjórn sem hefur ráðist að réttindum transfólk og hinsegin fólk sérstaklega bara með mjög skipulegum hætti. Með byssulöggjöfinni. Já, þú veist, þetta í rauninni eitthvað sem að mér finnst vera svo öfgafullt á alla bóa, þú veist, hvernig getum við eins og bara þetta lögin sem hann setti í byrjun eitthvað að við erum öll það líffræðilega kynst, þú veist, til hvers, hvað verið að reyna, þú veist, og hann sagði mér þess að við getnað þar sem að þú veist, það ekki eins og búið að myndast kyn hjá fóstri, skilur, þú veist, þetta einhver svona, þú veist, mér finnst þess að pælinga verða svo rosalega ökufullar alltaf, þannig að ég alveg sammálaður að við eigum að geta verið allt hitt hófstilta sem hann kemur fram með. Já, hann alveg mjög hófstiltur í allri sinni orðræðu þannig að þú veist, ég alveg sammálaður að við eigum, þú veist, að við séum kannski ósamála í svona pólitískum skilningi og ákveðnum stefnum. Þú verður hægri sinni næstu við hittum, sko. Já. Þú verður að vinna vinningsliðin. Hægri vann. Mér svo fyndið að fólk segir eitthvað svona, já þegar þú verður eldri þá verður hægri sinni. Ég ekki alveg þar, sko. Hvað ertu gömul núna? Ég 34 ára. Já, þetta kemur. Já, við erum náttúrulega gömul. Þú 91 líka. Já. 91 ekki neitt. Já, það er ýmislegt sameiginlegt svo til. Já. Annað. Svona síðasta kannski út af því að það svona mesta hitamálið eflaust myndi ég telja með börnin, það þú veist, ég held að afstaða langar með að segja svona 99% fólk sé bara ef þú ert fullorðin þá máttu gera það sem þú vilt, en ég vil hins vegar ekki einhverja djöfulsis innrætingu það að sannfæra barnið mitt það sé kynsegin eða strákur eða stelpa og haldi þessum helvítis hormonablokkurum frá börnunum. Þetta afstæða held ég mjög margra, ég ætla ekki að segja að þetta sé afstæða flestra, en ég held að flestir séu að þeirri skoðun að bara þú veist, þegar þú ert barn þá ertu ekki að gera neitt rugl, en eftir 18 ára þá máttu gera það sem þú vilt. Sko, nú á ég marga frændur og ég passa það rosalega mikið, ég hef ekki börn sjálf en ég á marga frændur sem ég passa mjög mikið. Mér finnst bara erfitt að fá til bara mati sinn, sko. Ég veit ekki hvernig ég ætti að fá að samfara þá að vera eitthvað annað kyni eða einhver önnur kyni. Þú veist, þetta ekki hægt. Þú getur ekki sannfært börn að vera eitthvað sem það eru ekki og þar finnst mér þessi grundvallar misskilningur oft liggja að fólk heldur eins og segir það sé bara verið að koma einhverjum hugmyndum að þeim og það sé verið að hafa áhrif á þeim. Það ekki raunverulega hægt að gera einhvern hinsegin eða ekki hinsegin en það var hægt að hafa áhrif á kyn og kynhneigð fólks það væri örugglega öll bara gagnkynhneigð eða ekki trans af því að það það sem við sjáum í samfélaginu langmest, það sem að við heyrum langmest og höfum alltaf heyrt, við horfum á Disneymyndir sem krakkar, skilur það var aldrei homar eða lesbíur eða transfólk í þessum kvikmyndum eða í þessum teiknumyndum, ég samt trans í dag þú veist, ég sá þetta aldrei en ég alveg upp í sveit lengst, þú veist, ég var ekki einu sinni með sjónvarpsstöð almennilega bara, þú veist, RÚV þegar ég var krakki, það var ekki einu sinni símasamband ennþá heim í sveit, þú veist, ég hafði ekkert aðgang að einhverjum upplýsingum og alltaf en ég samt trans og ég vissi það sem krakki að ég væri á einhvern hátt trans þó svo ég kannski hefði ekki orðin sem eru til núna, ég hafði ekki kannski hugtökin sem eru til núna til að lýsa þessari upplifun þá vissi ég það alveg mjög lengi og allir í fjölskyldunum minni sögðu þegar ég loksins kemur til skápnum sem ég geri fyrir 18 ára aldrei, ég kemur út úr 17 ára sem var mjög snemma á þeim tímapunkti, þetta var 2007-2008 og það kom engum á óvart sem að þekkti mig, fólk að bara, já núna föttu við þetta, núna skilju við hvað það að því að fólk sá rosalega lengi að ég var að burðast með eitthvað, vissi ekki alveg nákvæmlega hver ég passaði inn í samfélagið, hver ég væri, leið mjög illa, alls konar svona hlutir, en leið og ég kemur til skápnum byrja að lifa mínu lífi eins og mér líður vel, byrja að tjá mig á þann hátt sem að mér líður vel og svo framvegis, þá umbreytist ég sem einstaklingur og fólki í kringum mig sér mig blómstra
mörgu leyti. Ég fór að taka þátt í félagslífi í framhaldsskólanum mínum, ég fór að láta til mín taka í alls konar málefnum, fór að eignast betri vini, stærri vinahópi, betri samband við fjölskylduna mína, alls konar svona hlutir sem bara umbreyttust þegar ég fekk að vera ég sjálf. Þannig að þegar að fólk talar ungmenni, þá finnst mér fólk einhvern veginn tala út frá einhverju svona ótta og kannski án þess að þekka til aðstæðna þessara ungmenna. Vegna þess að allt transfólk var einu sinni líka transungmenni á einum tímapunkti. Munurinn núna að transungmenni hafa tækifæri sem að ég hafði til dæmis ekki þegar ég var ungmenni. Og það sem að foreldrar vilja fyrst og fremst náttúrulega það sem best fyrir börnin þeirra. Þannig að þegar þau eiga ungmenni og þau eiga börn sem að koma til þeirra og segja mér líður svona og sína til lengri tíma líður illa, þetta passar þeim ekki, þau vilja ekki og tengja ekki við þetta, þá eru náttúrulega foreldrar bara að hlusta á börnin sín og það náttúrulega bara það fyrsta sem að gerist í svona að það verið að hlusta á börnin, það verið að leyfa þeim kannski að tjá ákveðna hluti og þá gerist ekki neitt þó að börn kannski klæði sig aðeins öðruvísi eða pröfu eitthvað nýtt nafn eitthvað, það er ekki neitt að fara að gerast á þeim tímapunkti og það segir sér svolítið sjálft að þegar við leyfum ungmennum að vera þau sjálf, tjá sig í staðinn fyrir að skamma, banna, segja að þetta sé ekki í lagi, þetta sé ekki venjulegt, það að fara að láta börnum líða illa. Þannig að það besta sem að foreldrar geta gert bara að hlusta á börnin sín, það ekkert að fara að gerast, leyfa þeim bara einhvern veginn svona skoða og sjá, kannski eru þau hinsegin, kannski ekki. Það bara eitthvað sem kemur svo í ljós og þegar við tölum eins og hormónablokkara, þá það náttúrulega lyf sem eru gefin undir handleiðslu lækna og fagfólk sem að taka þessi ungmenni í viðtöl og skoða hvað það og fólk sem að sækja sér sérfræðiþekkingu og veit hvað það að gera. Þetta ekki bara að einhver krakki segir á föstudegi, mamma ég stelpa á mánudegi átti tíma og svo bara á þriðjudegi fyrir hormónablokkara. Þetta oft margra ára ferli að baki og einhvers konar sem búin að eiga sér stað og oft fólk að geta fá þess að hormónablokkara fyrir tiltölulega seinna og eina sem hormónablokkara í rauninni gera að setja pásu á kynþroska þannig að ungmenni getur svo tekið ákvarðanir síðar meir þegar þau hafa rétt og aldur til þess að taka ákvarðanir megin heilbrigðisþjónustu. Það eitt í þessu sem að mér hefur þótt svona bara freka mikið svona lúnasí þó ef ég bara vera hreinskilinn í þessari umræðu að þú veist og núna á ég vini sem hafa farið á stera og eitthvað þannig og þú veist, þegar fólk að tala að einhvers konar svona hormónabreytingar algerlega að fullkomnu leyti afturkræfar. Það meikar ekkert sens í líffræðilegu tilliti og það hefur reyndar líka komið í ljós og það sem fólk hefur líka bara áhyggjur af að inngripið ekkert sérlega vel rannsakað og kannski eins og þú segir þetta margar ára ferli en aftur á móti þá líka til eitthvað sem heitir detransitionist þar sem að fólk hefur farið á crosshormón náttúrulega eftir hormónablokkara og bara séð eftir því og það eins og að sé einhvern veginn svona ákveðin feimni við að ræða þetta. Sama gildir líka ákveðin smitáhrif sem að fólk tala líka að það séu þó svo að þú getur ekki samfærta og innrætta eins og sagt að þá aftur á móti þá virðast vera það sem heitir í Bandaríkjunum heitir svona clusters, það sem eru vinahópar og jú það að fara rauk fyrir því að þessi vinahópar sem að kannski sækja meir í hvort annað út af því að þau eru trans en hins vegar hefur líka þeirri spurningu verið veltu upp að innan þessara clusters eða þessa mengja að þá meira að hærra hlutfall af þeim sem að sjá eftir ákvörðunum og það þetta sem ég held að þú veist, eins og með þetta non-binary dót að fólki finnst bara stórkostlega einkennilegt að bara einhver manneski kemur og segir hey, ég er svona hvorugkyn og ég og líka sett oft í samhengi við svona fördæmi og eitthvað þannig að fólki finnst þetta bara skrítið. Já, það náttúrulega alls konar til í samfélaginu hvernig fólk tjáir sig, skilur þannig að ég held að þegar kemur að eins og þessum ungmennum, þú veist, þegar við tala hormónablokkarana, það náttúrulega bara eitthvað sem setur á pásu, þú veist, það ekki að hafa enn áhrif á líkamann eða þú veist hvað setur það á pásu. Það hefur áhrif á líkamann. Já, það setur náttúrulega bara alltaf á pásu og leið þú hættir á þeim, þá fer kynþroskun bara aftur á stað. Þessi lyf eru lyf sem eru upprunalega, árið 1980 hönnuð til að gefa ungmennum sem eru bráðþroska. Kannski krökkum sem voru að byrja á kynþroska 7-8 ára. En þetta ekki líka notað til að vana, þú veist, barnanýðinga hefur maður heyrt? Nei, það eru önnur lyf sem eru gert. Okay. Eru þeir ekki notuð? Nei, það ekki hormónablokkar, ekki þessir allavega hormónablokkar sem eru notað til þess. Það eru
til dæmis aðri sem þetta Cipraterón og okkur svona sem eru svona sterkar lyf sem að eru að bæla testosterón sérstaklega, það sem að hormónablokkar eins og að fara í golf. Já, eins og að fara í golf, en það sem að hormónablokkar eru að gera er bara að setja alltaf pásu, þú veist, og þá bara í rauninni fer kynþroskun bara á pásu og á pásu meðan þú ert á þessum hormónablokkurum, með leið og hættir að þeim þá byrja bara kynþroskun aftur. Svo þegar einstaklingar eru nóg gömul til að taka ákvarðanir þá geta þau byrjað á þessum crosshormónum sem hafa raunverulegar líkamlega áhrif og breytingar á líkam. Þú veist, það er ekki endilega hægt að snúa öllum þeim áhrifum við ef þú ert búin að vera þessum hormónum í ákveðin tíma. En það eru náttúrulega fyrst og fremst líka ákvarðanir sem fólk tekur sjálft. Er þetta heilbrigðisþjónusta sem ég vil undirgangast, samþykki ég þessi heilbrigðisþjónustu, geri ég mig grein fyrir áhrifunum sem þetta mun hafa á líkama minn og líf minn, og það er eitthvað sem að fólk tekur ákvörðunum og fólk þarf líka að geta borið ábyrgð á þessum ákvörðunum. Fullorðnir einstaklingar, og það er rauninni, þú veist, fólk er ekkert gefin þessi líf fyrir en það er komið á þann aldrei að geta tekið, það er ákvörðanir og auðvitað er fólk sem að sér eftir hugsanlega, það er alveg einstakling, við vitum einstaklingar sem sjá eftir því að hafa byrjað í einhvers konar svona ferli og þetta fólk er fólk sem á rétt á því að fá allan þann stuðning sem að það þarf. Hvaða stuðningur sem að það er, hvort sem að það er þá að fá aftur hormóna til að reyna að breyta einhverju tilbaka eða fá rétta viðeigandi sálfræðiþjónustu, fá viðurkenningu og svo framvegis. Það er alveg sjálfsagt og finnst mér mjög mikil grundvallar í rauninni réttur í öllu þessi ferli að fólk geti fengið alla þá þjónustu hvort sem að það er til að gangi gegnum þetta eða ef að fólk sér svo eftir. Við getum ekki byggt upp þessu þjónustu með að banna hana þá því þá eru þessir einstaklingar sem eru að sjá eftir ekki heldur að fara að fá þá þjónustu sem að þau þurfa. Þannig að mér finnst að það þurfi að byggja þessu þjónustu miklu betur þannig að við getum komið í veg fyrir það að þá séu þá einstaklingar sem að gangi í gegnum þetta á þess að gera sér fyllilega grein fyrir nákvæmlega hvað þetta felur í sér. Og ef við skoðum líka eftirsjá, þú veist, eftirsjá er ekki að sama og eftirsjá. Ef við skoðum rannsóknir fólk sem hefur séð eftir einhverjum hlutum í sína ferlis, þá eru alls konar mismunandi ástæður fyrir þessari eftirsjá. Vissulega eru einstaklingar sem að sjá bara eftir því, bara raunverulega hafa farið í gegnum þetta ferli og voru kannski ekki trans og gengi í gegnum þetta og upplýðu sig á þeim tíma en kom svo í ljós að þau voru ekki. Svo eru líka einstaklingar sem fóru kannski aðgerð sem að misheppnaðist. Allar aðgerðir geta misheppnast. Ef þú ferð í einhverja aðgerð sem misheppnast, þá auðvitað sérð eftir aðgerðinni. Það þýðir ekki endilega að þú sért ekki trans. Svo eru líka einstaklingar sem að byrja í sínu ferli, fara út í samfélagið, lenda í rosalega miklum fordómum, afneta fjölskyldunni sinni, missa tengsl við alla, missa vini sína, alls konar svona hluti sem snúa tilbaka og sjá eftir því að fara í gegnum þetta ferli vegna þess að það komið svo ótrúlega illa fram við að fara aftur inn í skápin. Það þýðir ekki endilega að þau séu ekki trans. Það þýðir bara að þau sá eftir að gera þetta vegna þess að áhrifin voru svona. Þannig að þegar við skoðum líka rannsóknir eftirsjá, það er mikilvægt að þessi einhver núans þarna, þú veist, hvað er eftirsjá virkilega og hvernig getum við stutt við allt það fólk sem að sér eftir sama hvað það er og líka við getum einhvern veginn bara sett þetta í það samengi, svo ég nótin orðið að samengi aftur, að þetta er eitthvað sem að minnst fólk oft gleyma í þessar umræðu og þegar við erum að tala eftirsjá þá eru þetta oft undir 1%, kannski kringum 1% einstaklinga og þegar við skoðum eftirsjá varandi alls konar aðra heilbrigðisþjónustu, bara hnéaðgerðir, eftirsjá í hnéaðgerðum er upp í 20% samkvæmt ákveðnum rannsóknum. Það er engin mættur fyrir utan Landspítala að mótmæla aðgerðum, hnéaðgerðum að það er fólk sem sér eftir. Þannig að þú veist, hvers vegna veldur þetta svona miklum viðbröðum hjá fólki og þetta er aftur í samhengi við þá umræðu sem er í gangi og þess vegna er verið að fókusera svo mikið á þetta að við horfum bara á heilbrigðisþjónustu fyrir transfólk. Það er þetta bara ein vel heppnaðasta þjónusta sem er með minnstu eftirsjá á allri annarri heilbrigðisþjónustu og þúsundir fólk sem nýtur góðs að þessari þjónustu. Þar meðal annars ég og mér finnst við þurfum að fókusa líka á það jákvæða áhrifin en auðvitað eigum við ekki að þú veist ekki og hunsa allt hitt, auðvitað er þetta bara hlutur sem við þurfum að ræða, en við þurfum ekki að rætta á þeim grundvelli að þetta sé mikilvæg þjónusta sem að breyti lífi fólks til hins betra og sömulegis að líka geta þá rætt vankanta þeirra til þess að leysa þá vankanta og koma í veg fyrir það að fólk sé að sjá eftir. Já, við sjáum til hvernig þetta fer. Sko ég held að þetta muni vera svona töluvert á næstunni. Það er nú samt ekkert nýtt sko. Nei, en þetta er alveg að hreyfast svo hratt sko. Ég held að ef að þið myndu henda þessari
svona hvít heteronormatífu svona nýlendu frösum sko og verða bara ég meina þið getið sko skipt kyna, þetta nú ekki að vera vandamál fyrir ykkur að skipta hugmyndafræði þannig að ég held að ef þið komið á hægri vænginn og þá mun þetta vera allt í lagi en ég er það kenningi þín, ef allir verða hægri sinna þá verður þetta bara geggjað það held ég ég held að ef allir verður bara vinstur sinna þá verður þetta líka bara geggjað þú veist alveg betur getum við öll bara haft að geta gott og bara sterk félagsleg kerfi og gott velferðarkerfi okkur líður öllum vel fjárlög eru 1600 milljarðar því finnst ekkert skemmtilegt að borga skatta heldur sko. Nei, en ef ég fæ eitthvað alveg þjónustu út úr skotturinn minni, ég veit hvað það fyrir, ég sé hvað þeir fara í, ég sé þjónustuna sem ég fæ í staðinn, þá veist maður alltaf að borga árið 2019 voru það rétt tæpir 900 milljarðar og 600 milljarðar í dag ég er ekkert endilega sammála að við séum að nýta skattkerfið okkur rosa vel á Íslandi það er alveg ýmislegt sem við getum gert betur með skattkerfið okkur á Íslandi bara þú veist eins og vinur minn sem býr í Danmörku borgar aðeins hærri skatta en hann hefur miklu betra velferðarkerfi og miklu betur stuðningar leikskólum og alls konar sem við hefum ekki á Íslandi þannig að ég er alveg sammála að skattkerfið okkur sé ekkert geggjað það er bara þegar við erum með þessa dellu sem heitir kulnun sem ég ætla reyndar ekki að hleypa þér út í ég veit að þú náttúrulega sprengir internetið og fer að tala um kulnun sko. Ég veit þú hatar kulnun og finnst það algjör della Jú, auðvitað Herru, hérna einn lokar spurning ég sko, og fyrir ykkur sem er búin að senda mér spurningar, ekki að hætta ég hérna er búin að setja eiginlega flest sem ég er búin að setja fram í samhengi við það sem þið sendið mér þannig að það er mjög gott að fá það en það var einn sem spurði og vildi fá skilgreiningu frá þér hvað er kona Já, ok Þú hlýtur að æft svara við þessari Jú, ég veit nákvæmlega hvað ég ætla að segja Máli er að mér finnst svona spurningar ekki skipta neinu máli Þú veist, hverjum er ekki sama Þú veist, af hverju erum við alltaf að ræða einhverja svona þvílíkar skilgreiningar í hvaða tilgangi Þessi manneska trúir örugglega ekki að ég sé kona Þannig að til hvers ætti ég að samfara viðkomandi það að ég sé kona Af því að mín skilgreining á konu mun alltaf inngilda konur eins og mig Og þú veist, þannig að mér er í grunninn alveg saman þótt að einhver trúi því ekki að ég sé kona. Ég veit að ég er kona, ég lifi mínu lífi þannig, allir í mínu lífi koma þannig fram með mig. Fjölskylda mín, vini mínir, vinnan mín, allir viðurkenna mig og þannig af hverju ætti mér ekki að vera sama hvað einhverjum gaur út í bæ finnst það. Já, en er það ekki nákvæmlega máli, sko? Er þetta ekki út frá félagslegum forsendum, sko? Senast ef við hittumst, þegar maður fyrir 3 eða 4 árum, ég held að það var 2001, þannig að ég var komin 4 ár. Þá talar þú bara, þú veist, við erum ekkert að fara að afneita líffræðilegu kyni, þú veist, það er bara algjörlega heimskulegt. Við erum öll með líkama, skilur, þú getur ekkert að afneita þegar en þú sagði líffræðilegu kyni, þannig ég gerir ráð fyrir því að þú hafi verið að tala svona í samhengi við að flestu tilliti í svona binary. En svona eins og þú segir, í félagslegu tilliti, að þá er ekkert mál að, þú veist, að koma fram við alla. En svo er oft, þú veist, það sem ég held að fólki finnist mest óþægilegt er bara að þetta er oft sett í samhengi, þú veist, að við eigum, þú veist, ekkert að vera að tala um líffræðilegt kyn, þrátt fyrir það að það sé eitthvað sem að fólk hefur vanist. Já, þú veist, auðvitað getum við talað um það að það skiptir auðvitað máli, þú veist, ég held að það sé líka grundvallar misskilningur, svona transfólk bara afneiti líkamlegu kyn, að við tölum aldrei um líkamlega einkenni. Þú veist, líkamlega einkenni skipta okkur rosalega miklu máli. Ég gekk ekki gegnum mína hormóna meðferð og mínir aðgerðir vegna þess að ég afneita líffræðilegu kyni. Ég breytti ákveðnum hlutum líkama míns og líkamlegum þáttum til að passa betur hvernig ég er. Og þess vegna þegar fólk svona talar líffræðikynni það sé bara ekkert að breyta því og þetta sé bara svona, ég er bara búin að breyta stórum hluta af mínum líkamlega einkennum, auðvitað get ég ekki breytt einhver eins og kynlitningum skilur, en hversu margir einstaklingar hafa látið að tjekka á kynlitningunum sínum yfir höfuð. Þeir skipta okkur ekki rosalega miklu máli í okkar lífi hvaða kynlitninga við fættumst með, þannig að mér finnst einhvern veginn, þú veist, hvað skiptir raunverulega máli? Og það sem að skiptir mér raunverulega máli að ég geti bara fengið að vera ég og ég geti fengið að tjá mig á þann hátt sem mér líður vel, ég geti fengið þá heilbrigðisþjónustu sem ég þarf til að mér líði vel í eigin líkama. Og mér finnst það bara að vera grundvallar frelsi sem að ég á að hafa og mér finnst ekkert að fólk eigi að þurfa að hafa einhverja skoðanir á því eða segja að ég sé ekki kona eða hvað. Af hverju skiptir þetta fólk svona rosalega miklu máli? Mér finnst þetta bara að vera ákveðin þráhyggja, raunverulega. Að fólk sé svona mikið að skipta sér af því hvað transfólki er og hvernig það klæðir sig og hvað það gerir og hvort þau eru konur eða ekki. Mér finnst þetta bara óheilbrigð þráhyggja. Mér finnst að fólk þurfi bara að fá sér einhver alveg áhugamál, bara svo ég sé nú bara rosa reynskilin, bara please, getið þið gert eitthvað annað. Ég er bara heima á mér á kvöldin í náttfötunum að spila í tölvunni og hafa gaman. Ég er ekkert eitthvað að velta mér upp úr því hvaða kyn einhver annar er eða hvernig einhver tjái sig eða eitthvað annað. Þú veist, fólk þarf stundum bara aðeins held ég að sleppa takinu á einhverju svona. Þú veist, hvers vegna skiptir þetta í svona rosalega miklu máli og þegar þú ert farin að eyða öllum þínu tíma
allir þinni orku og allir persónuleiki en jafnvel farin að snúast að vera á móti transfólki eða móti þessum að móti hinnu. Hvað það í lífiðinu sem að þeir vantar vegna þess að mér finnst þetta ekki vera rosa heilbrigð hegðun. Ég hef aldrei eitt heilu kvöldunum í því að vera á netinu og að vera að drulla yfir fólk eða níða fólk eða einhvern veginn að áhyggjur af einhverju svona. Það hlýtur þetta að vera spennandi, það er svo margir sem gera það. Já, greinilega þetta eitthvað sem fólk leitar í og hvers vegna? Við förum í það þegar við erum búin að fara 2 svar í sund. Já, förum í það, hvers vegna skiptir þetta svo miklu máli? Ugla Stefanía, þú ert eins og þú ert. Já, svo lesar það bara. Takk aðeinslega fyrir að koma og þangað til næst. Takk.